Yn union, Barri, maen nhw'n ôl, record dda fan hyn hefyd, ond dyn nhw wedi chwarae ers bron i fis nawr, y gêm ddi sgôr yn erbyn Ceicona. Faint o, wel, her yw hynny unrhyw dîm? Mae'n gallu effeithio bobl. Dwi'n meddwl bod y tîm rheoli unrhyw glwb cyn gêm yn dweud, diolch yn effeithio ni, ond mae'r ffaith i bod hi wedi bod yn fis ers y gêm dwytha, pythefnos o ymarfer ar ben ei hunan, felly dim fel carfan, mae hynna yn cael effaith. Yn enwedig pan da chi'n dod yma i wynebu y Seintiau Newydd, ddim y gêm ddelfrydol, felly fyddwn nhw'n falch o sut mae'r gemau wedi dod allan, ond dwi'n meddwl fi Gavin Chesterfield eisiau defnyddio hynna fath esgus. Fydd o'n deud wrth y chwaraewyr, hei, mae gen ni record go dda yma yn erbyn y Seintiau, felly gwneud siŵr bod ni'n mynd allan, digon o egni, a gwneud siŵr ar ddiwedd y gêm bod ni'n siarad am ganlyniad positif a perfformiad positif yn lle bod nhw'n meddwl am esgusodion. Ydych chi'n edrych ar beth arall sydd wedi bod yn digwydd penwythnos yma, mae rhaid ni ddechrau ar yr ofal neithiwr yng Nghaernarfon. Oedd y ddau ma ddim wedi chwarae ers rai wythnosau, byddech chi byth di gweud hynny achos am gêm geithon ni. Y cyffro'r yn fwyaf yn yr ail hanner, a Caernarfon yn mynd ar y blaen. 10 munud wedi'r egwyl. Mike Hayes yn taro, Sean Bradley yn creu. Cofis yn mwynhau hon. Yn ôl dath Ceicona. Cwarter awr o'r diwedd. Aaron Edwards ar peniad ymlaen. Mike Wild. Pwy arall yn taro. Felly un yn mynd mewn i'r 90 munud, a wedyn y digwyddiad mawr yma. Callum Morris. Heibio i Brookwell ac yn disgyn. Cic o'r smotyn yn ôl y dyfarnwr. Caernarfon ddim yn hapus, ond Callum Morris yn codi, claddu'r gic. Dal digon o amser i fynd a digon yn digwydd. Y drosedd yma yn golygu cerdyn coch i Sean Bradley. A wedyn digwyddiad tanllyd ar ôl tua'r 95 o funudau. Ac Owain, erbyn i hyn ddigwydd, y dacl ddadleuol yma, oedd na gic o'r smotyn wedi bod cerdyn coch i Bradley am yr tymeredd, mae popeth yn tanio ar y pwynt yma. Wel, dwi'n meddwl beth mae hynna'n olygu dol ydy bod y gêm yn bwysig, fod hi'n golygu rhywbeth i'r ddau glwb. Caernarfon yn amlwg yn siomedig wedi ildio'r gol hwyr, a wedyn unwaith mae pethau fel ma'n digwydd, sydd yn aml mewn gêm bêl-droed, ond mae pethau'n mynd dros ben llestri yn dydi. Ac o'na gerdiau coch yn heiddiannol, a dwi'n meddwl fydd Andy Morrison, fydd Hugh Griffiths, mi fydd y ddau'n siomedig oherwydd maen nhw rwan yn mynd i'r gemau nesaf, heb rhai chwaraewyr pwysig dros ben, ac dwi'n meddwl, yn y math yna sefyllfa, yndi mae yna lot yn mynd ymlaen, mae rhaid cadw'ch penna oherwydd y tîm, dyna sydd yn bwysig, y tîm fydd yn cael ei effeithio yn y tymor hir. Dyma'r digwyddiad ola, Lewis Brass yn cael ei ddanfon o'r cae, dewch ni glywed beth oedd ymateb Andy Morrison. Yeah, he was, again, it's just like it's naive. Players think it's camaraderie and they need to run in there, but, geez, I've never ever seen anything kick off. It's all handbags. Somebody grabs somebody, so it's, it's not even admirable in any way. It's absolute nonsense, and they're going to miss games of football, important games of football. Andy Morrison yn siarad yn gall o'r digwyddiad yma. Dyma beth arall sydd wedi digwydd. Aberystwyth yn cael pwynt o Met Caerdydd, gol oer yr Met yn sicrhau'r gêm gyfartal na neithiwr. Wedyn pnawn yma, mae'r Bala di wneud i eto, taro 4 yn erbyn Pen y Bont, a Pen y Bont ar y blaen yn y gêm yma. 2 gol i'w roed i hun gan i chwaraewyr nhw. Mae Chris Venables di sgorio smotyn, mae Will Evans di sgorio eto, a hefyd oedd y Flint ar y blaen ddwywaith yn erbyn y Dre Newydd, ond Nick Rushton a Tyrone Ofori yn sgorio goliau yn yr 20 munud ola i sicrhau'r pwyntiau i'r Dre Newydd. A nawr te, mae'r fuddugoliaeth na i'r Bala di codi nhw i'r ail safle. Mae mor agos tu ar brig. A sgwn i, be fydd yn digwydd sy'r Barri'n gallu cipio triffwynt fan hyn pnawn ma. Mae rhaid ni edrych nôl o beth ddigwyddodd ar yr ofal. Yn ddechrau, cic o'r smotyn, achos yng nghanol popeth, ni'n anghofio fain o gynyniad oedd hwn i Ceicona, ond oedd hi'n benderfyniad cywir ran y gic o'r smotyn? Mae mor hwyr yn y gêm, a mae yna gymaint o bwysigrwydd i'r gol, i'r gic o'r smotyn. Dim yn edrych fath o bod yna fawr o drosedd yna di, ond mae Lee Evans y dyfarnwr mewn safle mor dda, a da ni'n gweld yn y digwyddiad, mae Brookwell yn dod allan, diolch yn sbio ar y bêl. Mae o'n meddwl bod Morris yn mynd i gael ergyd teg at y gol, felly mae'n troi gefn, a wedyn mae goes o jyst yn danglan. Felly mae yna rhyw gysylltiad bach, dwi'n meddwl ar Morris sydd yn penderfynu, dwi'n mynd lawr o fama, felly penderfyniad cywir, sa fawr yndi, ond Ceicona'n cael y gic o'r smotyn ac yn heiddiannol. Mae'r tensiwn wedi cynyddu wedyn, ar diweddglo dwl ma, beth sy'n taro chi yw, maen nhw'n mynd i golli chwaraewyr pwysig, a braf o'r Andy Morrison yn gweud bod e'n amlwg ddim yn hapus. Wel, y syndod mwyaf, dwi'n meddwl, oedd cyffyrddiad cyntaf Aaron Edwards yn drwm, da ni'n di arfer gweld hynna, wedyn mae pethau jyst yn mynd
yn waith ac yn waith. Mae Callum Roberts yn gafal ymhen rhywun, felly dyna pan mae o wedi cael ei yrioedd ar y cae. A wedyn mae hwn yn dod i fewn, Lewis Brash y golgeidwad. Dwi'n gwybod be mae o'n feddwl mae o'n neud. Yn aml iawn mae golgeidwad yn gallu carlamu a rhithro allan yn ddiangan. Mae nhw'n gallu bod yn wiriondol. Ac mae o wedyn yn heiddiannol. Mae'n ei daflu fo'r llawr. Dwi'n gwybod be sy'n mynd drwy benno. Yn enwedig o feddwl mae dim o sy'n newid Sgorio sydd wedi cael y fuddugoliaeth bron a bod. A wedyn yn amlwg, cerdiau coch yn dod. Mae ymateb o wedyn, os oedden ni'n weld o'n reslo yn wirion, wedyn mae'r ymateb yma yn wirion a'ch fyth i fi. Mae rwy'n disbonio yn i fi, ystymiau reslo o'r 90au yw ystymiau yna, dim bod fi'n cyfiawnhau unrhyw beth mae'n ei wneud. Ond o weld y lluniau eto, mae rhaid chi gytuno da pob cerdyn gan y dyfarnwr fan yna. Ac yn aml, pan mae yna rhywbeth mawr a mae yna gymaint o chwaraewyr, mae'n anodd gweld bob dim. Felly, swn i'n licio bod y dyfarnwr yn y sefyllfa yna, ond dwi'n meddwl mae Lee Evans wedi gwneud y penderfyniadau cywir. Yn amlwg, maen nhw wedi gweld y digwyddiadau mawr sydd wedi mynd ymlaen. Ac eto, i fynd yn ôl i bwynt Andy Morrison fel rheolwr, fydd Hugh Griffiths yn teimlo rhyw fath. Mae'r chwaraewyr yma wedi gadael y tîm i lawr. Ac gown ni weld yn y tymor hir yn y gemau nesaf, ond o safbwynt y gyngrair ydy colli'r chwaraewyr a'r golgeidwad yna yn y gemau nesaf mynd i gostio'r gyngrair iddyn nhw. Yeah, drama neithiwr, gen i weld os fydd yna ddrama fan hyn heno. Mae'r Barri yn dueddol o fwynhau hunain fan hyn yng nghartref Seintiau Newydd. Gen i weld os byddan nhw'n mwynhau heno. Mae'r gic gyntaf yn agosau. Dwi'n ni gyda chi. Byddwn ni'n ôl wedi'r egwyl.
Croes yn ôl, y pêl-droed byw yn parhau ar S4C. Uwch gyngrau'r Cymru JD sydd gyda ni heno. Cymru yn erbyn Iwerddon, fory, ni drafod mwy o hynny yn hwyrach, ond y Seintiau Newydd yn cwrdd ar Barri yw'r gêm fyw. I chi heno ar S4C, wrth i'r ddau dîm gamu i'r cae. Mae'n sylwebeth yn Saesneg. Cofiwch am y botwm coch. English language commentary as usual. That's on the red button. Ond wrth i'r Seintiau gamu i'r cae yn i fyny i'r pwynt sylwebu. A nodi, y ddau glwb yma, maen nhw wedi ennill y pencampwriaeth 20 gwaith rhwngddyn nhw. Allan o 28 pencampwriaeth. Rhain sydd wedi gosod y safon. Dim ymwneud, mae'r Seintiau yw'r meistri modern. Ond cipio'i coron yn ôl o Gei Conna. Dyna'r her iddyn nhw tymor yma. Ewn ni draw at Malcolm Allen a Nick Barri. Diolch yn fawr i chi hogiau o edrych arnoch chi. Dwi'n yn siŵr pam o'n i'n meddwl am Rodney a Delboy. Ond braf iawn clywed ganddoch chi a braf iawn bod yma ar noson lle mae di bod yn chwipio glaw. Ond di ddim yn glawio bellach. Gobeithio fydd hi'n glawio goliau. Ac y newydd mawr o safbwynt y Seintiau di bod Greg Draper yn cael ei gyfle i gychwyn yn y llinell flaen. Mullen yn disgyn i'r fainc. Mae yna chwaraewyr pwysig yn ei hole i'r Barri gan gynnwys Cummings, Wharton, MacDonald ac yn fwy na neb falle, McLagan. Ie, gan i weld os wneud Spender a Marius gael mwy o hwyl wythnos on a gathwn nhw'n mynd y balaws os wythnos ta ydy y Barri wedi wneud i gwaith cartra. Holland yr Outreach, maen nhw angen cael mwy o ddylanwad ar y gêm na'n maen nhw wedi cael yn ddiweddar a Leo Smith fod i'r dyn sy'n gweud dyddi yma. Sistovic a Robles, nhw fydd yn lledu'r chwarae cymryd pobl a'r dyn ei hun, Draper, fel blaenwr i sgorio goliau. Ie, system efo 3 yn y cefn, neu 5, mae George a Hugh yn disgyn yn ôl pan maen nhw'n ildio'r meddiant, ond Green mor bwysig o flaen y 3. Hefyd Cottrell a Wharton nhw yn bwysig oherwydd mae McLagan a Jarvis yn chwarae fyny llinell flaen. I fi, efo'r system yma, plan y gêm ydy bob dim i Gavin Chesterfield. Ydyn nhw'n mynd i wasgu'r chwarae a Ciro'r Bell yn ôl, stopio Seintiau Newydd chwarae, ta ydyn nhw yn mynd i ildio'r meddiant a wedyn taro nhw fo'r cyflymdra McLagan a Jarvis wrth ymosod. Wel, am chwaraewr, mae'n ôl yn y tîm, eisiau creu argraff eto, sgorio 7 gol yn barod tymor hyn. Mae o'n chwarae, mae'n mynd i dod yn fer, ond heddiw, efo 3 amddiffynwr ni erbyn o, mae angen ffeindio'r bylch ar rwngdyn nhw a chwarae wrth yr ysgwydd mwy i nhw cael y Seintiau Newydd chwarae lawr o Sianeli. Wel, wedi dyn yma greu rhywbeth mewn eiliad. Dwi'n mynd dibynnu ar ei chwaraewyr ei gwmpas i greu cyfleon iddo fo. A maen nhw'n dibynnu gormod arno fo weithiau yn dim nhw. Ond, os di dim o'n chwarae'n sâl, mi fydd ei tho sgorio goliau. David Morgan, y gŵr oedd yn dyfarnu yn gêm fiwni rhwng y Hwlffordd a'r Bala, sy'n wrthi yma. Ac a dwi wastad yn gwenu wrth i gweld nhw'n gwneud hyn. Geid siŵr dos am 23 o chwaraewyr ar y cae. Y tîm sydd ar y brig yn erbyn y tîm sydd yn y pedwerydd safle. Mae'n gyffroes 3 pwynt yn unig sy'n gwahanu'r 3 ucha. Gêm gynta, yr ymwelwyr esmis. I dewis nhw oedd hynny fe allan nhw fod wedi chwarae, gan bod ganddyn nhw chwaraewyr proffesiynol yn ei misg. Ond y teimlad ydy bod nhw wedi gweld y mis yma fel cyfle i gael chwaraewyr pwysig yn ei hole. Ac fel sonies i, mae yna 4 chwaraewyr pwysig yn ei hôl. Holland at Routledge at Hudson. Ac mae record yr ymwelwyr yma yn un od o dda. Unwaith, maen nhw wedi colli ar 5 taith yma. Harrison. Ac yn ôl i Harfer, y Seintiau am roi cyfle cynnar i bawb gyffwrdd y bêl. Wel, mae'n amlwg efo'r tactegau nes i ddeud cyn y gêm fysa y Barri wneud, a maen nhw yn gwasgu'r chwarae. Dwi'n maen nhw'n stopio'r Seintiau Newydd fel mae tîm wedi cael hwyl ar ni ddiweddar Hwlffordd a y Bala. Ac gyda llaw, di Steve Evans, wyneb cyfarwydd ar fainc y Seintiau ddim yma heno, mae o'n hunan ynysu. Y gêm wrth gwrs rhwng y derwyddon cefn a Hwlffordd neithiwr yn sglyfeth i'r Covid. Ac mae yna ryw bethau felly'n digwydd o hyd, yn bod ni nôl am y tro cyntaf ers mis efo pawb i fod neu o leia'n cael chwarae. Mariet yn ei gadael i ar alwad i golwr. Ac
fydd o'n colli cyngor y cawr y tu ôl iddo fo. Maen nhw'n dallt I gilydd i'r dim. Ie, colli cyngor, ond ti'n gwybod be, dyn nhw heb colli gêm, a dwi'n meddwl mae gynno. Maen nhw'n gweddi gilydd dydy. Mae un, a sa'ch chi'n meddwl na Steve Evans, di'r boi sy'n mynd I mewn i'r ystafell lle wedi weiddi, ond dydy o ddim gymaint. Mae Scott yn licio colli ben bob un o hyn, os yw'n Seintiau Newydd ddim I fyny'r safon na, mae o'n disgwyl. Ripper oedd yn dal y bel I fyny fanna. Ac y gic yn cael ei hildio. Ie, fydda ni'n disgwyl hynny. Yn un o rhan o agweddi gêm Clayton Green. Mae o un pi bach o sboilwr yn ganol y cae na. A mae y Barri angen hynna I ryddhau y chwaraewydd Wharton a Cottrell wrth I ymyl. Mariet ni ffasio hi tuag at Smith, mae o'n I gadael I. Mae gan Spender. Oedd hwnna'n yn edrych yn bas arbennig o gywir gan Spender I bron a cyrraedd Astles y cawr yng nghanol rhan ddiffyn. Yn chwilio am Sislevic. Gormod arni. Ac oedd pas hir letros Astles yr ffysdiwetha dipyn. Cywirach. Oedd hi'n bas fendigedig o'r cefn I greu y cyfle i'r eilydd Clark sgorio dros y Seintiau. Wel, gwaniaeth mawr yn tîm y Seintiau Newydd tymor un ydy. Dyn yma wedi dod I fewn. 26 oed, I fod yn lot hun. Oedd yn chwarae rheol rhai blynyddoedd yn ôl, ond ei dweud beth sy'n neb di ildio llai na Seintiau Newydd. A mae hwn yn reswm am hynny. Ie. Cryf cawr oedd un, cadarn a penderfynol cyrraedd y bel na gyntaf. Dim yn gret o'i gwmpas I hun na dyn yma wrth I ymyl. Y ddau nhw taldra, ia, maen nhw'n dal iawn, ond mae'r ddau nhw I'm licio chwaraewydd bach fel Cael McLagan heddiw. Yep, a'r ddau di chwarae fo'i gilydd I gair. Ac mae yn mynd I fod yn brawf gwahanol iddyn nhw. Y math o bêl-droed mae'r ymwelwyr yma yn I chwarae. Ac bysa'r ddau yn hoffi cael ciff y môr yn ei herbyn nhw'n hytrach na ryw chwaraewyr bach sydyn. Go iawn a gret gweld Cael McLagan yn ôl wrth gwrs cynnig gymaint i'r tîm yma. Ripper eto. Oedd y bêl di cael ei gwiro yn ardderchog I Lwybr Smith fanna. Ac Robles nath hynny oedd o'n ddewr. Mae'r bêl gan Sislevic ar hyn o bryd. Y math o bêl efo McLagan yn y cyffiniau alledi bod yn broblem i'r Seintiau. A mae hwnna yn dod oddi ar Michael George. Wel, mae'r Seintiau wedi gweld yn syth dod yn eisgobiliad. Mae'r Seintiau wedi gweld yn syth. Mae'r bel dal ar dir y chwarae fan hyn. Yn ôl â hi at Sislevic eto. Wrth I fod torri mewn os allo. Routledge. Spender. Ie, maen nhw wedi gweld y system. Mae'r Barri yn chwarae fo trin y cefn, felly. McLagan oedd y targed, mae'n bas ardderchog i'w lwybr o. Mae rhaid fynd I hun ar hyn o bryd. Mae Jarvis yn brasgamu mewn i'r cwr Cosby, ac yn y diwedd, da chi'n teimlo bod y Barri wedi colli cyfle feddwl nhw wedi gwneud yn well fan'na. Wel, da ni wedi gweld yn ddiweddar do Seintiau Newydd yn sigledig iawn yn y cefn, erbyn nhw efo'r record gorau o ildio golia. Dwi'n meddwl pan mae gennych chi chwaraewr fel hwn yn rhedag ata chdi, ti'n gorfod disgyn yn ôl, a wedyn mae'n rhaid i dal dy dir yn rwla. O'n i'n meddwl Cael McLagan wedi gymryd ar well. Ti wedi symud y bel yn gyflymach i'r ffordd llall a wedi cael ei ergyd I fewn. Nath o ddim mynd digon cyflym sydd wedi'n colli y momentum a'r mantai sydd wedi heibio fo. Hugh braidd yn llac, mae'n dod I Draper. Ond y tu ôl I Smithy, ond oedd hi'n rhyfedd, da ni newydd yn sôn am bas letraws wych Astles yn creu gol I Clark yn y bala. Ond oedd yr Seintiau bron iawn a bod yn sglyfethu'r fath bas. Ond fe fethodd McLagan ac ildio a manteision hydrach Clayton Green yn ei gadael I. A mae'r gan y cawr Cooper. Yr 3 dyn mawr yn chwarae yn y cefn, Cooper, Cummings a MacDonald. A mae pawb am daro'r peli hir lletraws yma. Mariet.
Sbiwch ar dreicl, mae o yn ei chanol i'n bobman yn dydi. Ac dwi'n gwybod bod Malcolm a Greg yn siarad yn rheoledd. Ac mae'r rhai bod Draper yn meddwl mor anodd beth sy'n rhaid i fi wneud i ddechrau gêm. Ydy mae yn. Mae o'n gwybod hefyd, mae angen creu argraff tymor hyn oherwydd mae ar ei flwyddyn dwytha o'i cytundeb. Reit. Felly mae angen gemau. Neith o sgorio goliau oherwydd mae gynnu fo'r gredd bach naturiol ar y lefel yma. Mae'n 31 oed rwan cofia. Mae'n dal i fod, mae'n gynnu fo lot i gynnig. Ffigiad yr hoer cyfle i Cotfield o'r bel mewn i'r cwrt. Jarvis oedd am hedeg mewn. A weithiau mae yna bethau hyfryd yn digwydd heb gyffwrdd y bel. Da ni'n dweud yn aml, mae'r ddau dîm yn fan hyn, di dechrau'r gêm ar y droed flaen. Fel arfer ti'n cael un ar y droed flaen, a llall yn ildio'r meddiant. Robles am geisio rhoi Cooper dan bwysau. Ac oedd hynny'n ddigon i roi Lewis. Chydig bach o ddiar i Echel. Mae gicio fo'n gywirach na hynny fel arfer. Ac ar hyn o bryd mae yna dempo i'r gêm yma. So neb eisiau oedi. Ond fel soniodd Malcolm a mae'n werth i gydnabod. Does yna neb di cyrraedd Seintiau eto. 8 gêm. 2 gêm gyfartal. A maen nhw wedi sgorio 32 o goliau. Wel, dyn dewr sy'n llorio'r cawr MacDonald. Robles sy'n ar y llawr y boedd yn ei weld yn hyn yn a ddigwydd. Wel, mae Harris yn chwarae teg yn chwilio yn dan i draed o. Mae'n 50 llath o bas, felly mae'n amser i MacDonald fel am ddiffynwr i ddod o'i flaen o, ond mae Robles yn dal i dir, sa'n byd yn anghywir efo hynny i droseddu, felly mae'n dal i dir bod yn gry, a mae MacDonald sy'n dod i fewn iddo fo, a mae di ennill y drosedd, mae'n lwcus. Ia, tamed blasus i Robles. Fyny a hi gan Lewis, mae yna wynt yn codi yma. Faint argraff mae hynny wedi cael Mastles yn cwyno bod wedi cael gwthiad bach yn ei gefn. A mae'n dal i gwyno. Faint o hawdd oedd i Harrison pasio'r bel na oll ffordd i fyny trwy canol y cae, cofia, at Robles. Ti'n edrych ar lle mae'r Peyton Green, lle mae Wharton yn ganol y cae, lle mae'r Cottrell. Mae trin nhw angen chwarae'n gil heddiw oherwydd yn erbyn Routledge a Holland. A Leo Smith. Hudson. O, mae Syslovich wedi cyrraedd praf cymsefyll a wyddwch chi be, fydd ar llenod Lewis hynny'n dda iawn. Mae Syslovich mor gyflym, ond Lewis yn gynt. Safle cychwyn a darllen y gêm. Canolbwyntio Canolbwyntio fel golwr. Just edrych ar y gêm, sbio ar cam ymlaen, rhac ofn i camgymeriad dod. Mi ddoth hi, ond y bod y gynta yna. Ac fach chwaraewyr fel Ebi, fel Mullen, mae yna gystadlu am safleoedd. Ydych chi'n teimlo bod chwaraewyr fel hwn ar flaenau traed heno? Hudson, dwi'n yn chwilio am Syslovich o'r ongl yna yn sicr. A mae Syslovich yn fewn o'r chwith ma. A draws i ddyn, ond Mike Lewis yn neud y dda fan'na rwan. Luke Cummings oedd y dyn oedd wedi cael ei guro. Siw bod oedd i fod yn falch o weld Lewis yn rhitho tuag ato fo. Dwi wedi bod yn feirniadol yn y gorffennol efo safle cychwyn o, ond di safle cychwyn o fan'na rwan ar ochr y Cwrt Cosby yn barod am unrhyw bel fel yna, yn just rhyw actio fel sgipwr i bel hir. Ie, a da ni wedi gweld ar gêm fyw Sgorio Lewis yn chwarae'n gampus eisoes y tymor yma'n dod yn y gêm yn erbyn ffrid, na chi hyfryd. Routledge, Robles, nawr te. O, ddod i mynd rhy sydyn, a dwi'n gweld Malcolm Allen yn ysgwyd i ben. Rhaid i chi beidio, dyna fo ddim wedi cael ei ddal fan'na. Does am esgus iddo fo. Dydy o'n yn fachgen ifanc lle fedra fi'n esgus iddo fo. Mae o'n edrych ar draws y llinell amddiffyn. Mae'n drin erbyn dau. Sim rhaid fo fynd, a mae o'n mynd. Wel, mae'n un 10 ofnadwy, ond dal i fod. Mae'n eich di just edrych ar y bas, agor yr ongl i byd bach mwy wrth oedi. O, hwnna y sgil wrth fynd heibio'r chwaraewyr.
Ond oedd y bas fach yna tu allan y droed, cyffyrddiad bach, ond mae'n werth i weld yr i orau. Mae'n neud o edrych yn hawdd, ond dwi ddim yn disgwyl dim llai ganddo fo yn y safle yna. Mae'n gystadleuol, Malcolm. Mi fydd hi, mae'n lot ar y gêm, dwi'n meddwl i'r Barri fwy na'r Seintiau Newydd. Ia, Seintiau Newydd i fynd ar bwlch na a cadw'r rhediad nhw i fynd. Ia, wedi drosedd, unwaith eto. Mae Donald dod o'r cefn yn neud siŵr bod Robles yn gwybod bod o gwmpas heddiw. Draper. Da ni wedi sôn llawer am Smith eto yng nghanol y cae. I ddaw i gyfle fo, mae'n siŵr. A mae o oherwydd y dyn yma, Clayton Green, wrth i ymyl. O'n i'n sôn bod hi'n gystadleuol ar dacl yna gan Routledge yn tanlinellu'r ffaith. Wharton, Green, y cotyn nhw bod bwysig i chwarae'n gil yma i stopio. Routledge a Holland a Leo Smith gael y bel. Mae rhaid i Leo ffeindio pocedi a fod yn glefar. Dwi'n meddwl, y ffordd fel Leo Smith edrych ar ei ydi, pan mae y Barri fo'r bel amser yna, dwi'n ffeindio pocedi. Felly pan mae'r Seintiau Ciroi, maen nhw'n gwybod bod o mewn bwlch bach i hun. Michael George. Nôl at Cooper. Ac cyfle i Lewis arafu pethau chydig bach. McLagan yn gobeithio fydd Astles yn llitho nath o ddim. Mae Astles yn diodda dipyn bach a mae'n hoblan oherwydd mae'n dal yn ymestyn bob tro i llunyn y gar. Jarvis, oedd Astles drwyddo fo. Hudson. Sislevic di dod fwy ganol y cae, chwilio am Routledge. Nôl at Spender. Dwi'n meddwl amser gyda fo i ystyried Sislevic eto. Mae Routledge yn ei chanol un ydi. Mae o'n brysur. Mae o'n gwybod mewn frwydr calad o fanna prawn efo Clayton Green. Mae'r ddau nhw mor gryf a'i gilydd yn y dacl. Neith un o'r ddau dynnu allan o ddim byd. Mae'n mynd i fod yn un diddorol i wylio trwy brawn. Pwy geth i gadw felyn gynta. Ie. Ie, pres nifer ar hwn. Mae hwn yn gallu papurau wal efo nhw, dwi'n meddwl. Mae o'n ffynnu ar sbwylio gen. Sbwylio'r gwrthwynebau Seintiau Newydd heddiw, wrth gwrs. Sôn am gardiau melyn, sôn am gardiau coch. Lee Evans neithiodd y dyn i gael yn der o ofal. Un cwestiwn. Nath o gymryd gafal ar y sefyllfa. Nath o weld beth yn digwydd. Y digwyddiadau yn mynd ymlaen. Sfon ar llwyd yma. Chwaraewyr yn gwybod yn well na un o'n i. Nath o bigo'r dynion iawn yn do, Malcolm? Do, nath o. Ella bod i gael dipyn bach o help yn ei glust am hynny. Ond dal i fod. Lee Evans llawn profiad. Ie, falle bod y chwaraewyr di gorgyffroi, bod nhw'n cael chwarae nhw'n rhegor. Bydd y gyfle fan hyn, mae Draper yn gobeithio fydd y bel yn dod i fewn am ddiffyn campus. A mae Sislevic ar dan yn dydi. Wel, mae'n popio fyny bob an, dyna di broblem. Mae rhaid i y Barri, fatha'r dyn yma, digon o froddiad gyda Curtis MacDonald yn neud siŵr po Cummins a Cooper, y ddau am ddifyn nhw'r canol arall. Mae angen i nhw siarad pan mae Sislevic dod o'r chwith, mae angen siarad os ydyn nhw'n pasio fo drosodd i'w gilydd. Marietti gymryd ag mae Hudson yn mynd amdani. Lewis eto'n awdurdodol. Mae'r Seintiau Newydd wedi sgorio mwy o goliau o cicio gornel na neb yn y gyngor tyforin. A pan mae ganddoch chi Hudson a Astles a pan mae Draper yn chwarae. Digon i anelu tuag atyn nhw. Mae yna rhyw gadw llygad ar Jordan Cottrell yng nghanol y cae. Dwi'n mynd edrych yn hollol gyfforddus. Ie. Sef o'n golled. Hudson di oedi braidd fanna. McLagan, Lloyd ar ysbardyn, mynd i hun, am ddiffyn campus gan Spender. Alla hi at George. Mewn â hi. Leo Smith sydd wedi bod yn dawel. Mae'n fwy o gêm i ymladdwyr yng nghanol cae ar hyn o bryd ag eitha Sislevic. Mae gan Draper.
Ie, nid hynna siwtio y Barri oherwydd lle mae I gwendid nhw'n y marn ni oherwydd y system efo ond un wing-back os ti'n licio. Sislevic yn derbyn gan Routledge, mae gan Draper allan at Spender. Spender wedi rhoi mynydd ar honna, Robles di'r targed, ar ei honna ddim disgyn yn garedig i'r Seintiau Newydd. Disgwyl i'r rhywun redag I mewn, o tu allan i'r gwrs cosbi'r rhywun galw cael, fel sy'n nhw'n arfer wneud. Fel yn hir i'r postyn pella. Robles byth mynd i'n gwneud llawer efo'i, mae'n penio i'n ôl. Mae Robles yn symud o un ochr y cael llall yn dydi? Wel, mae o awr Robles yn cael wneud hynny. Mae gyda nhw rhyw ro bach rydd I newid esgyll. A wedyn mae Draper fo fydd yn gweithio'r tri am ddiffynwr canol. Ond mae nhw'n trio creu dau yn erbyn un lawr yr esgyll. Marriott a Sislevic un ochr, a Robles a Spender ochr arall. Felly, herwydd system y Barri. Wel, I fod yn 10 ar ymwelwyr, wythnosau heb chwarae. Dyn nhw'n edrych felly ar hyn o bryd. Mae nhw chwarae fel tas nhw'n mwynhau bod yn ei hole. Walton. Oedd y bel Lletsaws na ar eto gyda nhw, ysdi, just oedi gormod ar y bel. Oedd Kane McCracken wedi trynio'r ddiwrth ysgwydd Blaine Hudson. Ie, dwi'n dal I gadw llygad ar Cockfell yng nghanol y cae, ar y llinell hanner wrth ymyl y cylch canol. Mae wedi edrych ar y faig, mae newydd blygu lawr. Ie, da chi'n gallu gweld bod o'n ceisio ysgwyd y poen. Gavin Chesterfield, mae wedi gweld. Mae nhw wedi rhyw how siarad efo'i gilydd yn barod, a mae nhw wedi cytuno bod o'n cael dal ymlaen am y tro beth bynnag. Wel, mae Cotil yn chwaraewr profiadol, dydy. Dydy o'n ifanc. Ardderchog gan Robles. Cadw'r bel I fyny'n dda, math o beth sy'ch chi'n disgwyl I Draper wneud. Oedd Sislevic neu'r hoeddi, mae fewn at Leo Smith. Ie, weithiau allwch chi fod chydig bach rhy uchelgeision. Y bel hir, lawer symlach I Lwybyn McCracken sy'n tu ôl I Hudson. Am bel. A McCracken di mynd I wneud y bel wertho, mae'n mynd I hun. McCracken! A mae'n glynu, fel o rhaid iddi, yn nwylo Paul Harrison. Ac da ni'n canmol chwarae slick y Seintiau. Wyddwch chi be, weithiau mae un bel hir gywir yr un mor effeithiol, Leo Smith. Gyfle fan hyn. Bobl bach. Fysa honna wedi bod yn greulon. Ac Cooper gafodd y cyffyrddiad. Ie, na ni weld fan hyn, mae'n lwcus dydy, ofnadwy o lwcus. Mae Robles yn just symud y belt, nid yn siswn arni. Mae'n cicio I, wel, mae'n trio ildio cic gornel, mae'n ildio cic gornel, ond dim ffordd na. Pob yn dal I gwynt, a Mike Lewis ddim siawns a ddo'n gwybod bod ti'n agos. Fydd Cooper yn y capel bore fory. Yn diolch. Feia dan ar gan Hudson. Ac Astles yn y diwedd yn ei chwipio dros y bar ar ddau darged mawr yn cydweithio. Dwi'n meddwl oedd na grysa coch mynd I cael bloc ar yr ercyd yma, beth bynnag. Dwi'n gwybod Astles, byddech chi amddiffynwr canol, mae wedi sgorio yn ddiweddar yn y byd y bala yn y gêm gath gohirio. Mae Hudson yn tynnu wrth I ddyn mor hawdd o fan hyn. Mae fyny, mae'n penio nôl i'r ardal lle mae rhywun yn mynd I sgorio. Ond pwy sy'n yna, ond Astles mwy na neb, a mae o'n cymryd ti, tra mae o'n ymestyn, a mae'n dod o ddiwrth y gol, a mae'n plygu nôl, bob dim o'r techneg yna'n anghywir. Mae'n un achlysur chwaraeon ar ôl y llall ar S4C. Y nesa fori am chwarter I 5, da ni'n fyw o Gaerdydd, y gêm yng Nghyngor y Cenhedloedd rhwng Cymru a Gweriniaeth yr Iwerddon. Cyfnod mor gyffroes I Gymru. Fe ddoth Jarvis I fewn, ond oedd hi'n ddim cweit digon cywir ag oedd angen iddi fod. Bron a bod yn bas ardderchog unwaith eto gan Harrison yn doedd. Ti sôn am, dwi'n dal I ddeud, mi ddylai Jarvis di wneud i'r ediad yn gynt oherwydd oedd yn gwybod beth mae McCracken yn mynd I wneud. Mae lawr asgell lle, mae Kane McCracken yn creu gymaint o trafferthion efo'i ediadau clefar ar y funud. Y croesiad I mewn. Wedyn dwi'n edrych lle mae Jarvis. Mi dylai mae wedi ddeud gofyn, dyna pam mae gyda bod ond un gol mewn 8 gêm. Fel rhif 9,
ti'n gwybod, ti'n chwarae tîm y Barri, os ti eisiau bod yn y categori efo'r bala, y ceicona a'r Seintiau Newydd, mae'n rhaid chdi gael ymosodwr sy'n mynd i sgorio chdi gan goliad tymor. Ac yn sicr un sy'n sgorio mwy nag un mewn 8. A mae y Barri, maen nhw yn orddibynnol ar hyn o bryd ar McLagan, dim amheuaeth am hynny. Bydd fo eto. Watson o'r rhif 15 oedd i'r hoeddi allan i'r asgell. Ac wrth gwrs, da chi'n dilyn y Barri, da chi'n meddwl nôl i'r bartneriaeth oedd yn cynnwys Mo Toure. A dyn nhw ddim... Ia, yn y flwyddyn gyntaf. Dim McLagan ddim wedi cael partner ers hynny mewn gwirionedd, nac di? Naddo, ond mae Jarvis yn cynnig rhywbeth gwahanol i'r dyn yma. Ond mae rhaid nhw wedi i gilydd. Mae rhaid nhw gyd chwarae. Mae rhaid i Jarvis fod ar yr un donfedd efo'r croesiau dod i fewn gan McLagan. Ac sôn am Mo Toure, braf i weld o'n sgorio i dîm dan 1 ar 20 Cymru, buddigoliaeth arferchog iddyn nhw. Smith! O'n i'n deud bod o'n dawel, a mae wedi bod yn dawel. Ond rowch chi hanner cyfle iddo fo. Sizlevich. Un o chwaraewyr gorau'r gêm ar hyn o bryd. Mae o eisiau bod yng nghanol bopeth. Mariet. A sawl gwaith mae'r ddau yna wedi cael ei henwi yn yr un frawddeg. Ac Green mewn ar daclu brofi'ch pwynt chi. Mae hwnna'n chwaraewyr caled ydy. Mae'n wneud siŵr bod o yn mynd yn deg. Ac efo'i gorff i gyd, mae'n gadael y pŵer mynd trwy'r corff na. Felly, mae'n ymestyn yn y dacl lle mae'n hongian i goes i cael anaf. Na, gorff o, drwy goes o, trwy'r bel na. Da ni hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Ac ni'n sôn ad wedi rhoi sylw dyledus i'r gêm na ar yr ofal neithiwr. Dwi'n rhyw deimlo, a dwi wedi ddeud ers 10 munud, mae'r gêm yma yn rhyw fydferwi, mae'n gystadleol iawn yn dydi. Mae yn welon ni wsos dwytha, dau dîm oedd efo gêm agorad, y dau dîm ddim yn colli a mynd amdani. Mae plan y gêm yn wahanol, mae'r tactega yn wahanol, mae'r systema yn wahanol. Felly pwy sy'n mynd i ffeindio bwlch bach, pwy sy'n mynd i fod mwy clefar na'r dyn sy'n chwarae'n derbyn, pwy sy'n mynd i Gymru cyfrifoldeb o wneud rhywbeth gwahanol. Robles. Ac unwaith eto fe welson ni Robles a dal y bel i fyny'n dda. Chydig eiliadau yn ôl. Mae yna fwy i'w gêm o. Mae pobl yn meddwl pam dyn nhw'n chwarae Ebi a pam dyn nhw'n chwarae Draper. O'na'n bas dda gan Leo Smith yn dydi. Spender. Honna ddim gystal mewn i'r Cwrcosbi. Mae'n wasanaeth o fel arfer yn well na hynny. Mae'n mynd i gael cyfle arall. Y tu fewn mae Sizlevich. A mae Sizlevich yn gallu mynd heibio i ddyn. Leo Smith i mewn. A mae Leo yn mynd i orfod ymladd am bopeth yng nghanol y cae na heno. Ydych chi'n gweld hynny. Ac be da ni'n weld, ac does am cyfleon clir wedi bod, Malcolm, nag oes, ond mae fatha'r gêm wythnos diwetha, mae'n dal yn ddifyr ac mae'n mor gystadleol. Dwi'n licio gêm fel un lle mae'n gêm glefar, lle mae safona yn uchel, lle mae'r cywirdeb y pasio yn dda, a maen nhw'n ymyneddgar, a maen nhw'n chwilio am bel lletraws bob tro gan y Barri, ond mae'r Seintiau Newydd trio chwarae trwy canol cae. Jarvis yn gweld hediad McLagan, mae Hudson hefyd i gweld yr hediad. A mae Hudson mewn, oedd McLagan braidd yn wyllt fanna, ac i ddeud y gwir, dwi'n meddwl bod McLagan yn chwilio am gic fanna, os fo'n gallu cael ei gosbi. Achos oedd i fi, yr argraff gyntaf fi oedd bod wedi neidio mewn yn chwilio am rhywbeth. Dwi'n meddwl nath o gyrraedd y bel, sti, ond yn gynta, ac os diolch gyda'r fel gynta, wedyn mae Hudson yn gyrraedd i fynd trwy droed dos, dwi'n licio. Oedd honna'n hwyr, ac yn ddigon teg i fod yn deg, dwi'n credu. Mae David Morgan am fodloni efo pregaeth, ac dyna gyd mae Cooper yn gael, ond bydd yna ail gyfle iddo fo, da chi'n gwybod hynny? Na, ac ar Leo Smith, maen nhw'n gwybod na fo sy'n y dyn, de, sa'n medru dechrau gweud pethau yn ganol y cae na. Ond ar y funud, diolch methu chwarae rhwng y llenella oherwydd mae un o'r amddiffyn yn canol y stepio i fewn, neu mae Green yn just gwarchod yr amddiffyn. Maen nhw'n ymwybodol o safle Leo Smith bob tro. Wel, dau ddigwyddiad bach i gadw Mr
Morgan ar y flaenau draed. Gwaith ardderchog. Nawr te, angen y bel ola. Ac unwaith eto, lawr o'r asgell dde yn enwedig. Maen nhw'n bygwth i gyflawni fel mae rhywun yn ei ddeud weithiau. A y bas ola yn siomedig. Spender di bod yn euog, Sislevic di bod yn euog. Yna i ganmol safle'r amddiffynwyr y fan hyn. Eich di edrych ar Cummins, Cooper a MacDonald. I cyfrifoldeb nhw ydy'w gilydd, sut i warchod ac i'w tîm. A dyna lle oedd yna croeso do fewn ac yn siŵr nath Cooper camu allan a just stopio'r bel. Cael ei tynnu nôl. Am unwaith, mae'n sal gan Lewis, lawr corn gwddw Sislevic, mae Leo Smith efo fo. Ar hyn o bryd mae Sislevic yn dewis yr outlage. Penod allan gan Cummings. Wel, mae yna rei yn dal i holi. Oedd na gic o'r swatyn fan hyn, Malcolm? Wel, mae'n cyrraedd y bel gyntaf. Drych a warde, mae yna oedi gan, pan mae'r bel yn yr awyr y fan hyn, mae yna oedi. Dim yn gic o'r swatyn na, di. Byth. Ond mae o'n cael mynd am y bel. I fod yn deg hollol, oeddech chi'n sbio arno fi, a yn eich edrychiad, sbiwch lle mae'r dyfarnwr i fod yn deg, os gawn ni weld o yn y munud falle. Dydy ddim yn gic o'r swatyn. Ond oeddech chi'n edrych arno fi yn gyhuddgar ac yn ganmoladwy. Oeddech chi'n deud, ia Nick, ti'n iawn, dio ddim yn gic o'r swatyn, ond doedd McClagan ddim yn twyll o chwaith na gwyd. Na, oedd o'n cael mynd am y bel na. Oedd hi'n 50%, ac mae o'n gwybod, chwinciad yn gyflymach, so mae wedi cael ei baid i droed i'r bel na, safo i lawr. Na te, mae Mariet, rhyw olwg chwaraewr sy'n gwybod, dwi'n mynd i chwarae am dipyn. A ie, mae hynny'n wir, mae e'n mynd i adael y maes, ac yn llawer hi gynnar o safbwynt y Seintiau Newydd, mae Ryan Harrington, chwaraewr dan 45 Cymru, yn mynd i ddod ymlaen. Ie, a mae Mariet yn edrych yn siomedig iawn yn ydy. Mae'r chwarae mynd ymlaen. Mae Mariet yn trio pasio cyfrifoldeb y capten yn ei flaen, ond yn y cyfamser mae'r bel yng nghanol cae. A da chi'n byw deimlo, mae rhaid i'r Seintiau Newydd ganolbwyntio, a maen nhw'n debyg o wneud. Cooper, y rheswm di Harrington ddim wedi cael dod ymlaen gyda llaw, ydy bod y Seintiau hefyd ar cerdyn cywir i'r pedwerydd swyddog. Wedyn, y broblem ydy, os am beiro i lenwi'r papur. O'n i'n gwybod bod yna swydd i Steve Evans, li. Fod i dyn y beiro. Llew ti, Steve, pan da ni angen chdi. Ie, hollol. Adra y gwylio. Mae rhywun wedi ffindio'r ffel tip. Ac mae Harrington yn mynd i gael dod ymlaen pan fydd yna gyfle. Ond os am capten gyda Seintiau ar hyn o bryd. Mae yna golwr, Paul Harris yn ti bod yn capten, ganwaith a mwy, ond... Yr enw ar y papur ydy Harrington. Ac Mariet yn gadael. Ac, wel, mae Harrington yn gwneud i unfed ymddangosiad ar 10, ac da ni'n gwybod pwy yw'r capten, wrth gwrs yn bod ni. Ac, ie, mae o'n siomedig, ond mae o'n brofiadol. Spender at Routledge. Spender ath i mewn, Hugh yn clirio fyny'r cae. A dwi wedi ddeud o unwaith os nad ddwywaith yn barod, mae pawb yn gorfod ymladd am unrhyw beth gan nhw. O hwnna'n bas glyfer yn doedd. Allan i lwybr Jordan Cottrell sy'n edrych yn sydyn yn iach, mae at McClagan. O, so wedi gadael i falle doedd ddim i wybod hynny'n agwedd, ond mae'n dal i frwydro amdani. Astles, gwych de. I fel am ddyn, y cawr mawr fawr, i just sefyll a neud siŵr oedd o ddim yn cael ei droio. A sbiwch ar gyflymdra Sislevic a George sy'n dwy'n y dyn i lawr. Ac mae hwnna'n garden felyn ydy amrediad gan Sislevic. Oedd ni wrthi yn edmygu gwaith Astles ac ebyn i droi'n llygyd oedd y bel lathenni fyny'r cae. Dyna
dyna be maen nhw'n medru wneud hefyd, jyst gwrth ymosod. Ia, sam llwyth hynny, ond mae o'n rhyw afal na fo sy'n dod o fo allan o'i rediad hon oedd y cyfle. Mae cael cefn i gol, rwan ta, Asos, beth ti'n mynd i wneud? Beth ti'n mynd i wneud? A mae o'n dal i dir, dwi'n eich lwcus yn y diwedd, gath o'r bel, nes wedi medru faglu, ond na raid y Teco gwneud iddo fo. Ie, mae rhaid anghofio am y garden felen, mae yna waith am ddiffyn. A mae Leo Smith yn paratoi gymryd y gic. Ac sa Watt ydy'n clywed bel yn ei rwyd i hun fanna. Ie, nhw'n gweld lle oedd i mynd, oedd o'n pari cwypi bach ar ôl wneud y peniad. Leo, mae'n rhaid i ddysgu'r dyn yna, mae o'n gwybod hynny. Jyst i pin bach mwy arni. Ie, felly dwy ddihangfa i amddiffynwyr y Barri. Fydd yna gapeli llawn yn y Barri fori. Maen nhw'n mynd i ddiolch bod ffawd o'i plaid nhw. Y dyn oedd yn cymryd y cici, wrth gwrs, wedi'n gadael. Felly Leo Smith yn ei hanelu hi. Ac Astles eto. Dwi'n gwybod yna thi cymryd hir yma nas di i gyrraedd Mike Lewis. A dwi'n meddwl, lle mae Draper? Lle mae Robles? Mae'r peniad sam llawer o bwyd, dyma mynd i sgorio, mae'n fyny, mae'n just penio i, mae'n trio penio i'n agosach i'r gol i rewyn fel Robles neu Draper. Mae Robles yn symud tra mae'r bel yn yr awyr, felly chwarae teg iddo fo am rhagweld yn lle adweithio. Mae Draper yn sefyll yn stond. Mae'n rhaid o droi ac cadw un ar botiau draed, dyma na i sgorio. Sgael unrhyw fath o gyffyrddiad, a fel arfer mae yn. Ond hynna di broblem pan ti'n mynd chwarae bob wythnos, cysondeb yn y tîm yn y marn ni. Wel, da ni mewn i'r chwarter ar ola. Gai awgrymu, Malcolm, bydd rheolwr y Barri yn ddigon bodlon efo pethau efo hanner awr a chydig funudau di mynd. Yn tactegol, ar y funud mae'r dyn yma wedi cael yn berffaith. Ond mae rhaid i dîm o, pa maen nhw mewn meddiant i gadw i'r cynllun, mae o di reid iddyn nhw, pa maen nhw mewn meddiant. Maen nhw'n neud y dda ofnadwy heb y bel. Maen nhw'n disgybliedig, maen nhw'n drefnus, maen nhw'n gwybod cyfrifoldeb i gilydd. Ond pan maen nhw efo'r bel. Mewn at Jarvis am bas hyfryd, a Jarvis oedd hi'n dacl gampus eto, a mae Astles yn gwneud popeth yn iawn ar hyn o bryd. Am chwaraewr, mae bel gan Routledge. Routledge at Robles. Robles yn dewis mynd i ganol cae, mae'n edrych Robles yn mynd i hyn! So honna di gallu mynd i unrhyw beth nawr te. Mae Barri yn hawlio mai Draper gafodd y cyffyrddiad bod hi ddim yn get gornel. Draper oedd gath y cyffyrddiad. Efo'r ymateb y chwaraewyr nawd i weld yma. Hon oedd yr ergyd gan Robles. Oedd hi byth yn mynd i giro Lewis yn y gol. Ond ella efo gwiriad fel yna, sef wedi Draper ddim yn bod dim byd amdani. Mae get di cael ei chymryd at y postyn pella. Yn y diwedd oedd gan George ddigon amser i'w chlirio hi. Harrington. Holland, da ni sôn lot am Holland, da ni sôn llawer am hwn, Routledge, Robles, da ni sôn mwy ddeith am hwnna. Mae Routledge a Robles di cael gemau campus. Smith, mae o'n dechrau dod mewn i'r gêm, da chi'n teimlo. Heibio fi'n yn hyfryd, ergyd. Dyna be gyda fo. Gyfyd i fynd i'r chwith ddeli. Do ddim bwys iddo fo. Mae o'n mynd heibio un, mae'n troi yn dda fan hyn. Mae'n cael y bel i mewn, mae'n siap i gorffo, lle fe di ddo gymryd i ddyn ar, mae'n teipio fo, jyst newi ger, wedyn, heibio dau, jyst, oedd o'n ymestyn, ar y fe canolbwyntio i bach wir i droi chwith, hon oedd y cyfla. Dwi'n gwybod, gwch chi ganmol, beth mae'n stach isio yr amddiffynwr, ond i fi, mae Jarvis gorau wneud y well. Mae'n gorau cuddiad y bel na, mae'n gwybod mae'r amddiffynwr yn dod i fewn, cuddiad y bel na, os ydych chi'n cymryd fi lawr, mae'n gigor smotin, neu dwi yn cael sgorio. Dwi'n cael pas bach i fewn i gornel o 6-7 llath. A i fi sy'n meddwl wedi edrych chydig bach fatha Jermaine Genus. Ryw olwg fel na. Ond sa Jermaine Genus wedi sgorio, Nick. O, ni'n disgwyl chi ddeud hynny, ie. Smith. Sislevic. Tu ôl fo mae'r eilydd Harrington. Ac mae wedi bod yn... Mae hwnna'n andros o gyfla, sti. Mae hwnna'n gyfla gwych i'r Barri. I fel ymwysodwr, union fe ti isio, pel drwad gwych, pwysau cywir, a ti drwad neu fynd y golwr, just cuddia'r bel na. Oedd i wrth rannu ffyn nhw'n mae'n gol. Nath Routledge adel honna i Spender. Rhi agos o lawer, a dydy y bel ola fewn gan Spender ddim di bod gystal â manw fel arfer oedd o, a Marriott yn creu goliau diri yn y blynyddoedd sydd wedi bod. Ar y funud mae'r Barri wrth i bod pan mae'n croesi bel i fewn. Mae gen nhw 3 amddiffynwr canol. Mae gen nhw Mike Lewis sy'n llawn hyder ar y funud.
ma nhw'n hapus i crwysiadau ma ddod i fewn. Wedi sôn am ambell i anaf gyda llaw, mae Jordan Cottrell i weld yr rhedeg yn rhwydd yng nghanol y cae. Mae'n bwysig i fod o safbwynt yr ymwelwyr. Theo Wharton, da ni'n enw o'n amlach ac yn amlach ydydan. Michael George. Dwi'n licio'r cydbwysedd. Oherwydd pan mae Clayton Green yn mynd, mae Wharton yn eista. Pan mae Cottrell yn mynd, mae Clayton Green yn eista, gadael Wharton mynd. Mae'r cydbwysedd a mae symud oddi wrth y bel yn dda iawn gan y Barri pan maen nhw arni. Cottrell. Wharton. Ac dwi'n licio golwg hwn, mae rhaid fi gyfadde. Mae gen i fo 15 cap i St Kittle a Nevis. Mae wedi cael un gêm i dîm cyntaf Caerdydd hefyd. Na chi CV bach amrywiol? Oedd o'n 2017 dwi'n meddwl, ia. Oedd o'n cael ei ryddhau gan Caerdydd, bod wedi bod yn Iowil a un o ddau gwthio ers hynny. Ond dyma fa, mae'n fab. Mae gen i fo cysylltiad mawr efo pêl-droed efo'i deulu, does? Y Draper wedi bod yn dawel yn y 10 munud diwetha. Mae gan Routledge. Sydyn. Pingio honna fel sa'r pêl-droedwyr ma'n deud at Sislevic. Mae o'n cyflymu gam. Mae Wharton ddoth ar draws. Ie, Sislevic, dwi'n gorfod mynd heibio i dyn. Mae jas angen hanner llath i gael y bel ar draws. Mae'n gofyn drafo. Mae'n just... Mae'n ffigio mynd i fewn ar ei droed de, mae'n tynnu nôl a dweud, gret o basged yn Routledge, pynsio i fewn, fel ti'n deud, i gyrraedd yna yn sydyn, iddo fo cael y lle yma i redag at yr amddiffynwr. Wan, croesiad i mewn, postyn cynta, eto amddiffyn gwych gan Leo Smith. Y Barri. Mae ddwg am Leo Smith i gymryd y Gordon Hudson yn mynd amdani, mae wedi geid digon i greu problemau. A Robles yn i'r rhwydo hi ac unwaith eto. Mae'r Seintiau Newydd wedi sgorio o gic gornel. Does o neb yn gwneud hynny'n amlach ac edrychwch ar y siom ar wynebe'r Barri. Yn erbyn. Tegwch y gêm falle, ond mae'r Seintiau yn gwneud be mae'r Seintiau ni'n neud. Sgorio goliau. Wel, ydych ydi ar Hugh ar y postyn a Mike Lewis lle mae safle fo. Wel, mae Hugh yn penio. Mae Lewis yn mynd i wneud yr arbediad. Mae o'n tôl o fo. Ydy o'n gwyddi? Mae o'n mynd i wneud yr arbediad. O, mae o'n penio allan o ddwylo, Lewis, os ti'n licio. Dim yn penio gorau gan Cooper, yn penio nôl i fanna. Mae Robles neu mor dda. Mae dan bwysa, mae'n plygu nôl. Mae o hyd yn syrthio i'r llawr ar ôl fo gael y peniad. Mae'n cael pwer. Mae'n mynd am y gol, ond mae Mike Lewis yn wneud yr arbediad os di Chris Hugh ddim yn cyffwrdd y bel. Am beniad gan Robles yn doedd. Hynny yw, goddw cri Malcolm yn de. Hynny yw, oedd o ddiari echel, oedd o'n mynd i'r cyfeiriad anghywir ac efo dal gael pwer y peniad yn dod. Do, pan ti'n mynd o ddiwrth y gol, mae'r pethau nodda fydd chdi gael ydi pwer ar y bel, efo dy ben. Ti'n mynd yn ôl, ti'n colli dy balans i fi bach, a ti'n sio pwer a cyfeirio i. A mae cyfeiriad i'r gornel efo help mawr gan Chris Hugh. Ac oedd chi di sôn yr hefyd iawn, Malcolm, efo'r gornel gynt. Astles yn cael ei ben i'r bel, ar ei neb ymateb, mi nath Robles. Do, mi nath Robles symud y tro cynt nes i weld, oedd wedi trio rhagweld beth yn digwydd, ond mi nath o eto, a pan ti dal i wneud hynny, a mae'n hapus gwych i gael pan ti'n rhagweld beth sy'n mynd i digwydd nesaf, a mae o'n cael y gol. Cyfle i'r Barri, dan o'n ôl. Mae yna rhywun isio sgorio gol i rwyd i hun heno. Mae Astles di geid popeth arall yn iawn, a'i dro fo ydi i ddiolch am ddihangfa. Doedd na ddim pwysau yna fo. Ella oedd rhy hawdd i glirio. So well gyda fo, sef o dam pwysau. Neu mae'n dod at fo'n sydyn. Mae'n lwcus. Diolch di sgorio. Ond oedd o bron a gwneud. Wharton. Pawb yn gwthio. Cummings. Sorry, draws ni. O'n i'n ystryddoli bod chi wedi, Malcolm. Mae ben i'n mynd i ddeud oedd, problem sy'n gan y Barri dros y blynyddoedd dwytha ydi sgorio goliau. A maen nhw angen mwy na... Wel, maen nhw angen un o leia heddi gael rhywbeth allan o'r gêm yma. Wel, ti'n bod 9 gêm, ti'n bod un... 10 o goliau. O'n i'n awgrymu bod y Barri yn mynd i deimlo, da ni'n mynd heiddi bod ar ei holi. Da chi'n cytuno fo hynny? Ynddo, dwi yn cytuno fo hynny.
greadigol, maen nhw wedi bod just mor dda ar Seintiau Newydd. A mae'n go waels i ildio fan'na, peniad gwael gan Cooper, efo Hudson yn plygu arno fe pyn bach, ond mae'n penio i nôl. Peth gyntaf ti'n neud ydy penio i fan yn yr awyr, neu penio i allan. Os ti'n penio fan i'r awyr, ti'n cael chwaraewyr o'r gwmpas y bel yn ôl wedyn, neu'r golwr yn dod allan i nôl i. Mae'r Pro 14 yn parhau, Munster yn erbyn y gweilch. Da chi'n rhyw deimlo bod rhywbeth arall yn mynd i barhau hefyd, sef cyfnod gwael tîmau Cymru, ond mae'r clwb rygbi fi Sul, hanner awr wedi 2. Ac pnawn difyr o chwaraeon efo'r pêl-droed yn dilyn wedyn. Spender. Ac unwaith eto, dwi'n mynd pigo ar Spender heno, ond sawl pas wael aneffeithiol. Ia, a mae reolwr yn dechrau syrffedu. Ia, mae'r Barri yn gorfodi fo i pyn bach i chwarae'r passes yna. Dydyn nhw'n mynd i cael y gyfle i cael ei ddal mewn meddiant. Ond mae rhaid iddo fo weithio pan mae Routledge a Holland, bod nhw'n cael ei marcio, a nhw'n cynnig un ni'r bel, bod dorro'r bel iddo fo. Ella mae'n dweud i nôl ni, ond mae'r llun yn newid y sydd. Ond mi gawson ni gip ar Gavin Chesterfield a ryw olwg, ryw olwg, mae rhaid ni sgorio rwan. Da chi'n rhyw deimlo bod o'n gwybod, mae ganddyn nhw wendid fanna, ac maen nhw'n mynd i o'r gwneud hynny, neu nhw'n mynd i golli'r gêm yma. Mae'n mor syml â hynny. Da ni'n gwybod beth i gwybod tymor dwytha fo, faint oedden nhw'n dibynnu. Dwi'n just ddiolchgar deud mae o lea, mae Clachan ar y cae, a dydw ddim efo anaf. Fel wedi cael, ti'n bod, i fethu gema ar ôl dechrau'r tymor. Ond wrth gwrs, fe lwyddodd y bala i ddod nôl mewn i'r gêm ar ôl ildio'r gyntaf. A mae Hwlffordd di profi yn sicr bod modd treiddio am ddiffyn y Seintiau Newydd. A fydd Gavin Chesterfield yn pwnio'r optimistiaeth yma i mewn i'w dîm yn ystod yr egwyl, a da ni'n yn y 5 munud ola mewn gêm sydd wedi, mae wedi symud yn gyflym. Mae wedi, dwi wedi bod... Maen nhw wedi creu argraff ar fi, Barri, ffordd maen nhw wedi setio i fyny, ffordd maen nhw wedi chwarae. Yr unig beth, dyn nhw ddim di argyhoeddi fi pan nhw'n mynd i sgorio. Dwi eisiau Jarvis neu lot fwy na fo'n neud. Oedd McClagan bron iawn a penio honna i lwybr Jarvis. Oedd hi'n bwysig iawn bod Hudson wedi rhyngipio honna. McDonald nôl at Lewis. A mae Lewis yn mynd i wybod ac yn dal i feddwl, dwi'n siŵr, fysa fod i arbed peniad Robles yn bydde. Ond i bai am y gwiriad ychwanegol. McClagan. Jarvis efo fo. Y tu allan i McClagan mae George. Gormod arni, a dyna'r math o gyfleon mae rhaid iddyn nhw fanteisio arnyn nhw. Wel, maen nhw'n rhedeg allan o syniadau, unwaith maen nhw'n y trean ymysodol y cae, dyna di problem diffigolia yma sydd ganddo fo, mae o'n gwybod ni, ond maen nhw'n ofn hwn. Mae Cem McClagan yn cael bel na ar y llinell hanner, a mae o'r rhedeg o'r ffordd. Y peniad, wel, ti'n gwybod be, mae'r goes yna'n ychal i fi, li. Dwi'n dycio llawer o neu plygu lawr llawer na fanna wan i gael ei ben iddi. Mae Hudson yn gorfod cael y bloc i fewn nes y Jarvis fewn, fel ti'n deud. Ond maen nhw'n ofn McClagan. Mae McClagan wedi cael gymaint o weithiau lle maen nhw wedi troi, a mae wedi gyrru nhw nôl wrth redag atyn nhw. Mi fewn i'r cwrs cosbi. Dwi just eisiau fo symud y bel na un ffordd llall yn gyflymach i gael ei ergyd fewn. Spender a Draper. Mae Robles o'i flaen o. Mae Sislovic wrth gwrs yn ymunol ar y chwith. Am unwaith i gyfferid ychydig bach yn drwm o'r her cyfle. Leo Smith yn rhoi fi nôl i mewn. Munud amser ychwanegol fydd. Leo Smith. Mae munud yn hen ddigon amser i'r Seintiau sgorio eto. A mi fyddai yn dalcen caled i'r Barri wedyn. Dwi'n nabod Gavin Chesterfield, fysa bod i wneud i waith cartras ni, a gwybod am y cicia gorneli yma. Mae'n fygythiad ydyn nhw. Robles dal i fynd. Mae'n chwaraewr da. Dwi wedi gweld heno pam i fod o yn cadw i le i ddechrau y gemau. Bod ganddo chi Ebi, bod ganddo chi Draper, mae o wastad yn cael ei ddewis yma. Mae McClagan o bosib yn mynd i gael cyfle yma, ond cael ei faglu nadi. A Hudson yn gorfforol cryfach a fanna a darllan y troiad hefyd. Hanner cynta, cystadleuol, cyffroes,
hanner cynta o safon. Ac mae unig gôl y gêm wedi dod gan y gŵr yma. Louis Robles yn sgorio am y tro cynta. Dros y Seintiau Newydd. Mae Clagan ym mhen arall y cae'n gwybod dwi'n mynd i orfod gwneud. Neu di pethau ddim yn mynd i newid. Digon i drafod, digon o ddigwyddiadau. Sgôr ar egwyl, y Seintiau Newydd 1, y Barri dim. Diolch nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Dau glwb sy'n gyfarwydd iawn a cipio'r bencampwriaeth yn cwrdd ar neuadd y parc. Mae blynyddoedd maith ers i'r Barri ddathlu hynny. A'r Seintiau'n gobeithio taro nôl ar ôl colli coron tymor diwetha. Un gol sydd ynddi, Robles yn taro. A'r Barri yn cwyno. Un i ddim, y Seintiau Newydd ar yr egwyl. Gêm fyw i chi uwch Cyngred Cymru. JD, mae'r glawd i dychwelyd. Mae'n Tyler Jones i dychwelyd. Delboi o Rodney, fydd Nick Barri gwarthus. Un gol sydd ynddi, ni fod yn mwynhau'r gêm gyffroes yn gystadleuol, ond bydd y Barri'n siomedig ar y modd nes nhw ildio yn yr hanner cyntaf yna.
Bydda'n siŵr o fod. Gêm dda, dau dîm da, ond o safbwynt y gol. Da ni'n gweld Luke Cooper, mi oedd yn cwyno, oedd yn gofyn pan bod 'na ddim trosedd arno fi, ond mae Hudson yn glyfar yn fama. Fo sy'n ennill y peniad yma, mae yna ysgwydd, mae yna fraich ar ysgwydd Cooper yn golygu dio methu neidio. A wedyn Robles yn gwybod, taro'r targed a gown i weld. Dyna pam mae'r neges wastad i'r ymosodwyr de. Tarwch y targed, diom ots os dos am gymaint o bwer, a wedyn cymysgedd rhwng Chris Hewa ac y golgeidwad Lewis, felly fydden nhw'n siomedig oherwydd maen nhw yn y gêm, ond y Seintiau Newydd ydy'r tîm sydd yn dangos dipyn bach mwy o fygythiad yn ymosodol. A ni'n clywed Nick Malcolm yn sôn, diffyg creu am hwnni o ran y Barri. Mae'n rhywbeth ni wedi gweld yn amlygu hun yn fwy yn ddiweddar. Yndi, ond dwi'n meddwl o ran siap y gêm i siap nhw, dwi'n meddwl bod nhw'n gadarn, a mae tactega nhw wedi bod yn wych, heblaw am y gol yn amlwg. Cael dipyn bach mwy o help o gwmpas McLagan. Dwi'n meddwl Jarvis, Cottrell, dyn nhw wedi bod yn y gêm. Mae McLagan wedi cael eiliadau da, efallai cael ei ben i fyny a sbio beth sydd o'i gwmpas y Cwrt Cosby. Dyn nhw'n bell i ffwrdd, jyst be maen nhw'n neud yn yr rhan ola na, rhan anodda i greu. Mae'n gêm ddiddorol dros ben. Ydy, gêm arall ddiddorol pnawn yma ar faes tegid. Y bala yn ail yn uwch Cyngor Cymru. Maen nhw wedi ennill eto, ond i sonori hôl hi yn erbyn Pen y Bont, Ben Amwn, ar ôl 22 o funudau yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen o wedyn ni. Mae'n mynd ar chwal braidd i Ben y Bont. Goliau i'w rhwyd i hun Iacubu, Ismail Iacubu, 2 funud ar ôl i Ben y Bont fynd ar y blaen. Mae'n mynd yn gyfartal. Cic o'r smotyn dath wedyn ni. A chi'n gwybod pwy sy'n cymryd rhain wrth gwrs o ran y bala. Dim ymwneud am y penderfyniad. Chris Venables, 12 iddo fe tymor yma nawr. Nath hi'n arall gol i'w rwyd i hun eto. Funud ar ôl y gic o'r smotyn na. Felly Pen y Bont ddim yn helpu hunain. Oliver Dalton yn rhoi hon i'w rwyd i hun. Will Evans yn cael yr un arall. Bydd bala ddim yn cwyno sut mae rhain ddim yn mewn o wain. Buddigoliaeth dda arall iddyn nhw. Ie, buddigoliaeth bwysig oherwydd beth sy'n ddiddorol rwan. Mae Barri'n dîm da, ond does dim ond 3 yn mynd am y gyngred. A Cey Conna yn cael canyniad hwyr, neithiwr. Mae hynna'n ychwanegu'r pwys ar y bala ar Seintiau Newydd heddiw, felly mae yna frwydr hynod ddiddorol rhwng y 3 ac mae'r 3 dal i ennill, felly da ni'n edrych ymlaen i weld beth oedd o'r tymor. Ie, a Dryndod yn mynd amdani yn y byd pêl-drod uwch Gyngrau'r Cymru, y Seintiau sydd ar y blaen fan hyn ar 2 reolwr. Mae wedi bod yn ei chanol i wrth ochr y cae. Gavin Chesterfield ddim yn hapus y Sgorio sgôr hyn o bryd. Byddwn ni'n ôl nawr.
Croes yn ôl ato ni, dwi'n ailadrodd yr un o'n dyddiau yma. Mae yna fwy o bêl-droed i ddod ar S4C yr wythnos ryngwladol yma. Pnawn fory, Cymru Cwrdd y Gwriniaeth Iwerddon, Cyngred y Cenedlaeth Cymru ar frig y grŵp, cofiwch. A newyddion sydd wedi cyrraedd heno o ran carfan Iwerddon, 3 o'i chwaraewyr nhw allan wedi profi'n bositif i Covid-19. Harry Atta, Seamus Coleman yn eu plith nhw. Gan i drafod y gêm yn y man gyda Owain fan hyn, ond mae Malcolm Allen yn y pwynt sylwebu hefyd. Malcolm, y gêm gyfeillgar na'n erbyn Unol Daleithiau America, a ddim yn wych, ond ni'n edrych ymlaen yn fawr at hon yn erbyn Gwriniaeth Iwerddon. Robert Page wedi bod yn siarad pnawn yma yn gweud dwi'n erioed i gweld Gareth Bale yn edrych mor hollach yn ei gyfnod gyda'r tîm cenedlaethol. Mae hwnna'n newyddion da, os bosib. I'w cwestiwn am hynny, ac yn sicr fydd o'n cychwyn y gêm fory. Oedd un lygad oedd o nos yn o blaen, wel, oedd 2 lygad yn y marn ni o nos yn o blaen ar y gêm yma sy'n dod i fyny Weriniaeth a wedyn yn ffeindir. Na ni ffeindio barn fi, 9 o newidiadau yn dod i fewn i'r tîm fory o nath chwarae yn ebyn yr Unol Daleithiau nos Iau. Felly, ti'n edrych ar Morel Ampad o flaen y 3 yn y cefn, a wedyn na ni chwarae'r system 3 yn y cefn, dwi'n meddwl, efo'r wing-backs, Nico Williams un ochr a Rhys Norrington ochr arall, a wedyn ti'n edrych pwy wedyn o'i blaenau nhw. Ydy Daniel James un ochr, a wedyn David Brooks ochr arall, ydy Gareth Bale, ydy Tyler Roberts, ydy Johnny Williams, so mae gynnwch chi gan opsiynau, a gynnwch chi fwy na un chwaraewr creadigol yna. Ond y beth pwysig, yn erbyn y Weriniaeth, ti angen ennill yr hawl, ti angen ennill y frwydr gyntaf, ond rhaid i godi uwchben yna, wedyn peidio anghofio'r cynllun ni i ddeud ar y gêm, ac dwi'n teimlo am y tro gyntaf ys dipyn, gan i gêm gyffroes fori, a fy'n y goliau, cofia. Gobeithio ni wir, achos, wel, chi beth yn gwybod efo'n Gwriniaeth Iwerddon. Ni wedi gweld Cymru, o'ch chi'n sôn, gêm gyntaf Ryan Giggs yn erbyn nhw, prom yn gwych tan o 4. Ni wedi gweld ochr arall y geiniog yn erbyn Gwriniaeth Iwerddon hefyd. Do, a ma nhw'n dîm, ma nhw'n garfan, ma nhw'n gymaint o brofiad yna, felly ma nhw'n gwybod sydd wedi setio fyny mewn siap, gwneud i hynna'n yn gadarn. Sgen nhw'n llawer yn ymosodol. Ond da ni'n cyffroi yn meddwl am y tîm gan Gymru. Dwi'n gwybod pwy fydd y chwarae, mae Malcolm di enwi 16 yma yna, felly fydd Iwerddon yn ffeindio'n anodd i chwarae yn erbyn bob un o'n ymosodwyr ni, ond mae'n gaddo bod gobeithio yn gêm well na da ni wedi weld yn erbyn Iwerddon yn y gêm o dwytha, a da ni eisiau gweld Cymru yn cael y 4 pwynt da ni angen i wneud siŵr bod ni'n gorffen ar frig y tabl. A mae'n amlwg sôn am Gareth Bale, ond y tro yma, oedd e yma yn y gemau diwetha, mae fe'n nôl, mae fe'n edrych yna pisach. Pwy a wyr os yw y Gareth Bale ag oedd mae fe'n well ni wedi gweld dros y 12 mis diwetha. Yndi, a nid jyst y Gareth Bale yn mis Medi, diolch di bod i hun ers cwpl o flynyddoedd. Mae yna lot di bod yn mynd ymlaen yn Madrid, felly wedi ffeindio glwb rwan efo Spurs, mae'n ôl yn chwarae, efo gwen ar ei wyneb, gobeithio fydden ni weld o'n sgorio golau Gymru eto. Yn bendant, edrych ymlaen yn fawr at honna, mae yna ail hanner mawr i ddod fan hyn hefyd. Yw'r Barri yn gallu creu rhywbeth, fel wedi sôn, maen nhw yn mwynhau hunain fan hyn. Hwn yn gwybod hynny, Evan Prescott oedd yr gol fuddigol yma. Ydyn nhw'n gallu achosi sioc arall. Iawn ni nôl at Malcolm a Nick Parry. Ie, maen nhw wedi bod yn gwasgu drwy'r hanner cyntaf. Nawr mae pres ymlaen ac Jordan Cottrell, y gŵr sonio ni amdano fo. Yn weddol gynnar yn dod yn y gêm, bod o'n i chael un anodd. Wel, mae o wedi gwneud gymaint ag y gallo, mae o wedi gadael. Bydd hi'n dipyn o ergyd i'r Barri colli Jordan Cottrell, ond mae Evan Press a gas newydd gynt yn chwaraewr profiadol. A mae o fel arfer yn dechrau gemau i'r Barri beth bynnag. Ni wedi bod yn hynny'n ynysu am bythefnos, felly ddim wedi bod yn ymarfer llawer, gan pan mae ar y fain, cyfyd o'n eista flaen yr amddiffyn. Dim newid i'r system gan y Barri. Un o'r sgyrsiau ni'n gael yn ystod yr egwyl oedd a fydde gol Robles yn cael ei ystyried yn gol i wyrwyd i hun gan yr amddiffynwr. Oedd yr ymosodwyr Malcolm Allen a Tommy Morgan yn edrych arna fi fel tas gyda'i gyrn ar ymhen. Paid e bod yn wirion, oedd y peniad ar y targed. A mae hynny'n ddigon da, ac wrth gwrs mi fydd wedi bod yn hallt iawn ar yr amddiffynwr yn bydde. Ond y bil gan Astles. Ac mae hwn yn newid i gêm y Seintiau. Wedi cael y ddau amddiffynwr mawr, Hudson ag Astles. A mae wedi talu ar ei ganfed Smith. O bosib am wedi deimlo y caref a fod yn y gêm fwy nag oedd o. Sylwebesiwn yn y glir! Mae o mor sydyn. Mae o'n...
Ac pres, Evan Pres sy'n cael y cyffyrddiad newydd o di'r cael mewn safle wrth ymwneud y posti cyntaf na. Y bel nôl mewn, wyddwch chi be, mae yna giw yn aros amdani. Oedd Sislovic yn dod fewn tu ôl i Draper, nath neb gael cyffyrddiad ar y bel. Ac petai mynd yn gol mor gynnar a hyn yn yr ail hanner i'r Seintiau, da chi'n gweld talcen galed iawn i'r Barri wedyn. Ond o'r fe, o'r chwith, maen nhw wedi bod yn bygwth. Wel, maen nhw wedi jyst codi'r tempo do ar ddechrau'r ail hanner yma. Am bel i mewn, a draws y cwrt chwech. Spender at Sislovic. Hiw i ddod â hi. Gan yr eilydd pres. Pres i lwybr McLagan. Astles. A mae McLagan yn edrych yn ddyn unig. Hynny yw, y math o ddyn sy'n gorau gwneud popeth dros dy fo'i hun. Wel, edrych yn lle mae o, mae o'n rhwng y llinella, felly mae o tu ôl i chwaraewyr ganol cae, y Seintiau Newydd, felly pan nhw'n curo i o Barri, mae'r rhain nhw chwilio amdano fo'n gyflym iawn. Os di tempo'r Seintiau di codi, mae'r gwynt di codi hefyd. Gath ni'r glaw, yr hyfedda yn ystod yr egwyl. Spender eto, yr rhaid meddiant yr had, y tro mae Jarvis at Wharton. McLagan. Allan â hi at Hugh. George yn hytrach i'r cefnwr dde. Ac yn y diwedd. Yr ergyd dros y bar. Ond o leia mae'r Barri dod chydig bach nôl mewn i'r gêm ar ôl i Sislovic gael gystal cychwyn. Wel ia, edrych a faint o gyflym a faint o gers mae o'n newid i fynd heibio 3 Chris Coch a fanna. Ond edrych ydy'r croesiad yma. Mae rhaid i ddweud, mae'r Routledge wedi bod yn gwrando ar y sylwebau dros y blynyddoedd yn y corridor ansicrwydd oedd y bel yna. Lle mae'r amifynwyr ddim yn gwybod be wneud, maen nhw'n gwynebu gol, a Draper a Sislovic, mae rhaid chdi sgorio. Ie, a mae o'n gwybod hynny, ydych chi'n gallu gweld o'i ystym. 10 gol y tymor ar y postyn pella yna. Venables, prif esiampl. Diolch di sgorio. Wel, sgoriodd y dyn yma. Sgoriodd y dyn yma 2 gol yn erbyn y Barri ar ddechrau'r tymor. Dim ond un, mae wedi gael ers hynny. Diolch di sgorio ers 8 nosau. Holland. Mae chi chwaraewyr doedd ddim yn sôn amdano fo'n aml ac eto mae o wastad yna pan mae angen torri'r chwarae, pan mae angen torri ar ryw fath o masodiad. Wel, dwi'n meddwl, ffordd arall dwi'n meddwl, mae'r cwpiau dyddiau yma yn erbyn y Seintiau Newydd yn gwybod, oce, mae yna wahaniaeth yn gwybod a wneud, cofia, yn gwybod sut maen nhw eisiau chwarae. A mae Tom Holland yn un o'r prif chwaraewyr i cael dylanwad ar gêm os dwi'n cael y bel yn aml yn ganol y cae. Ond os sa rhywun yn ei farcio fo, wedyn mae gen i fo broblem. Sislovic yn mynd eto. George sy efo fo. Oherwydd y cyflymdra, mae o'n gret i'r Seintiau Newydd i wneud dim seibiant i'r lleill. Nac i, wrth gwrs. Ond mae'r tîm cael symud i fyny'r cae, a wedyn maen nhw'n gyd mewn cysylltiad eto. Mae Robles di symud. Ond oedd y bel ddim yn mynd i gyrraedd o. Ac mae pethau wedi tawelu, chydig bach yn fwy cyfartal. Ond oedd pregeth hanner amser hwn yn sicr wedi cael effaith yn y ddau funud agoriadol. A ydych chi yn teimlo bod y Seintiau yn dechrau cael y llaw drech yma yn hyfryd gan Draper at Sislovic. Gret o safle gan Draper i dderbyn y bel i mewn a wedyn jyst troi i fod allan i'w droed de. Mae'r bel yn un slick i fewn efo fyd. Mae'n jyst cael pwysio wedyn y bas. Syth i fewn i lwybr. Sislovic yma'n un a mae o'n... Dwi'n gwybod beth mae'n trio wneud, y syniad ydi grymannu dysgu pell yma. Ond dydy ddim yn cynnyrchu hwnna'n gywir. A dyna'r gwahaniaeth rhwng Ebi a Draper. Bod Draper yn gallu gwneud hynny a dod â pobl eraill mewn i'r gêm.
Mae o'n mynd i wneud o'n well na Ebi yn di. Right. Mae Ebi weithiau yn dal y bel i fyny yn well. Mae o'n... Y dyn yma mwy clefar. Dyna dwi'n dweud. Efo rhediadau. Mae o'n mynd i cymysgu i chwarae. Mae Ebi mond yn mynd i gwynebu'r chwarae. Dydy o ddim yn mynd i rhedeg y Sianeli. Dydy o ddim yn dod yn fyr rhedeg y Sianeli. Ne, dod yn defni nôl y bel. A wedi cyrraedd y cwrs Cosby fo'r amseriad perffaith. Na. Yna lot o wahaniaeth, gwahanol opsiynau i'r dyn ar y bel efo dyn yma a Draper. Ie, wel Ebi fanna, Sgorio ddod 2 gôl i gyd yn erbyn y Barri tymor diwetha. Na falle caiff o'i gyfle. Mae gan Smith, Charlie Smith, mae Robles. Mae Draper yna, mae Robles, ffansi hun falle. Mae di mynd lawr i'w dwr tywyll fanna braidd yn dydi. Lliw. Sy'n anodd i gyrra beth bynnag, pan ydych chi'n rhoi ddi ar y blat felly iddo fo, mae'n anos fyth. Mae Clagan mewn ar Spender. Ni'n dal yn well. Ti'n gwybod, mae un o'r cwrs Cosby. Unwaith mae'n oedi, mae'n ei siawn sy'n am ddiffynwyr sefyll i fyny wrth ymyl o. Os dwi'n mynd ar garlam, fedri nhw ddim... Unwaith mae heipen nhw, fedri nhw'n dod yn ôl at y fo, mae ei fewn ar y gol. Felly unwaith mae o'n slofi lawr, ia, fedri pobl dweud, a mae'n edrych am opsiynau. Na, ti isio mynd ar momentum, cymryd y ddyn a'r cael yr ergyn am fewn. Cael yr amddiffynwr ar ei sodla. Lle perig i fod, bob tro, pan ti'n cymryd ti'n ganu y tal, bydd y gêm yma di gorffan. Fela ydy'r Seintiau Newydd ar y funud, dyn nhw ddim yn cymryd mantais, dyn nhw ddim efo'r agwedd yn argyhoeddi. Well i gael gol arall fan hyn. Os ti'n mynd i aros fel hyn, a hongian mewn, a Barri ddim yn chwarae dda ar y funud, maen nhw'n mynd i gael ei siar. Hynny yw, un gwahaniaeth mawr y tymor yma ydy, mae tîmau yn meddwl bod gan nhw gyfle yn erbyn y Seintiau yn dydyn. Maen nhw yn. Mae rhaid nhw dal i gredu hynny, tra mae'r sgôr fel hyn, beth bynnag. Mae Clagan eto, Hudson di bod yn gysgod ydy, mae Clagan di cwyno fwy nag unwaith bod yma cael penderfyniad o'i blaid o, chwaraewch ymlaen. Mae'r dyfarnwr, mae gan Routledge. Spender. Mae'r Barri yn dîm profiadol, okay? Felly mae angen rwan chwaraewyr cyfrifoldeb. Di pasio'r cyfrifoldeb, Cymru cyfrifoldeb a tynnu dyn yn ôl i fewn i'r gêm, fel unigolyn ac fel tîm. Ie, fel dweud i gweld ar dystiolaeth yr hanner cyntaf, mae'r gallu ganddyn nhw i roi gêm dda iawn i'r Seintiau. A nhw roi cyn yr egwyl. Mae George ysbywir yna fi tipyn bach yn ystod egwyl. Rwy'n i ddeud iawn, fedrach chi ddim galw y Barri yn yr un categori. Maen nhw'n Ewrop, bob blwyddyn bron yn y blynyddoedd dwytha yma, maen nhw'n Ewrop, fedrach chi'n galw bod nhw yn gysadleuol i'r 3 cewri os licio'r Bala, y Seintiau'r Ceicona am y pencampwriaeth. A pam? Oherwydd prinder goliau fwy na dim byd? Mae'n un peth anfarth yndi. Y peth arall ydi, pan nhw ddim digon digyfaddawd yn ei hunan, yn ei penderfyniadau clinigol. Ond a bel dda mewn! Arbediad ardderchog o Benia Draper. Oedd hi'n syth ato fo oedd, ond fe adweithiodd o cos y Draper mor agos ato fo. A mi ddyle Draper di sgorio, gadwch chi bwysleisio hynny. Nes ti fod dwi'n abo, mae'n gwybod fo hwnna'n fethiant o'i safona fo. Mae'n neud bob dim yn berffaith. Mae'n rhedag i fewn efo'r momentum, felly mae'n neidio'n uwch na pawb, a wedyn mae'n cael ei ben. Mae cysylltiad yn un cywir, penio i lawr, mae'n gol. Mae'n jyst yn hapus i benio. Un cyfle ar ôl y llall yn cael ei methu, dyna'r pwynt oedd Malcolm yn ei wneud. Yn y blynyddau a fi, falle fe fydda'r Seintiau diwedd y blaen nawr o ryw 2 gôl. A dyna pam mae gan dîmau y teimlad mae bod yna wastad gyfle. A dwi'n mynd yn ôl i ymwyled hwffordd yma. Fe brofo nhw hynny. Rhoi gêm dda iawn, oedd angen gôl hwyr iawn ar y Seintiau i gael ei buddigoliaeth. Mae rhaid i'r Barri dal i gredu rwan. Mae rhaid nhw dal i gredu pan nhw dal yn y gêm a un go ar ei ôl i fan nhw. Ia, dyn nhw ddim yn chwarae dda yn y cyfnod yma yn y gêm, ond mae eisiau dal hogian i fewn yn ni. A torchi llewis. Smith at Holland at Routledge. Tu allan i Routledge, mae Spender os eisiau angen o. Robles. Ar ferchog. Mae Watson di'r rhan gipio'n bwysig fanna. Mae Watson di cael cyfnodau da iawn y gêm yma. Dyna beth dwi'n feddwl wrth gêm gystadleuol. Ac yn y diwedd mae'r dyfarnwr yn penderfynu digon, ond
Mae o di cyfrannu I adl bethau fynd. Nawr, tas ni ar yr ofal. Fasa pawb I mewn nawr. Fasa ni'n gorfod mynd nôl i'r dyddiadur ac edrych ar yn sgiliau fel sylwebydd reslo. Ie. Mae McDonald's di cael y garden melyn. Ie. Ac pan oedd hi mor gystadleol, mor dair a hynny, mae chwaraewyr yn mynd I fod yn siomedig bod yna garden felyn yn dilyn. Mae'r dyfarnwr yn gadael I gymaint fynd as I bosib. Sa'n byd yn anghywir yn y dacl yna. Iawn, mae Spencer a Morton yn iawn. Dysa ddim problem yn fanna o gwbl. Rwy'n ta. Sy'n digwydd y fanna efo Green I ddechrau. Smith. Smith. O, eto. Oedd neb di disgwyl i'r bel na ddod I mewn. Gan Astles o bawb. Nôl I mewn hi eto, Astles! Am bel. A'r ferchog o arbediad gwell fyth o bel. A chyfle da arall yn cael ei abradu. Mae'r dyn yma'n dechrau rheoli y sioe rwan. Routledge, ti'n clywed, ti'n deud I enw fo mor aml. Mae di sylwi bod y Barri dan bwysau mawr a isio. Maen nhw'n treiddio wan, maen nhw'n treiddio hanner y Barri trwy'r amser. Sislevich. Ar dan yn llythrenol. A mae yn gêm wahanol yn dod yn yr ail hanner yma. Mae'n cael ei chwarae yn hanner y Barri o'r cae, dyna'r gwir amdani. A Hudson ar y llinell hanner yn tanlinellu hynny Leo Smith. Mae o fel petai yn dod I chwilio am y bel yn amlach. Ac fe sonio ni ar ôl ryw 20 munud o'r gêm bod hi'n mydferwi. Mae'r crochan yn boeth iawn nawr. Gyda llaw yng nghanol y cicio ar braffyd a Clayton Green gafodd y garden felen, nid McDonald. I fod yn deg a McDonald. Ac oedd hi yn rhyfedd gwylio'r digwyddiad yna yn doedd. Oeddech chi'n gweld, mae o chydig bach yn lwcus. Wedyn oedd y nesaf fwy lwcus fyth. Ti'n gwybod be, mae Routledge a fo y fanna eto, mae wedi swingio I Ben Elin y fan hyn. Mae'n efo fod, mae'n mynd I gael gair fo'r llifanwr. Yndi, mae'r dyfarnwr cynorthwyol, mae cyfan I digwydd o dan I drwy no. A'r tro yma, ar ôl I fi ddweud maddeiant iddo fo, McDonald sy'n cael y garden felen. Sut mae o'n cael? O, dwi'n mynd... Fyddech bod yn sylweddoli mae fo ddyled I cael o tro diwetha. Dwi'n meddwl mae fel yna, mae'n gweithio welcome. O, ddyled I Colin Caters, dweud Ie, a mae hwnna yn wrth bonheddig, mae rhaid deud hynny, I fod yn deg. Ydych chi wedi gweld i'r rwystredigaeth o yn cynyddu'n do? Dwi'n gwybod, ond gofyn cwestiwn fes y gani. Ia. Cwestiwn ella fedri nhw'n matab. Ti'n gwybod, dyna di'r broblem. So mae'n gweithio fy nhw. So Gavin yn gofyn cwestiwn pel droed, so mae'n gofyn wrthyn nhw. Dyna beth sy'n rhywun. Ie. Ia, mae'n rwystredig wrth gwrs, efo ffordd mae dim oedd wedi dechrau'r ail hanner mae y Seintiau Newydd, mat o'r amser, so mae nhw'n sgorio'n arall. Ei, rhaid chdi'n un peth amdan be gynno'r Seintiau Newydd tymor hyn I be o gynno nhw ddim tymor dwytha. Gynno nhw de, just yn y cefn dwi'n sôn am, y teimlad styfnig cadar yma de, dyn nhw ddim isio ildio goliau. Dyn nhw'n mynd I golli 6 gêm tymor hyn. Na, mae hwnna'n bwynt da, sef be nathon nhw y tymor diwetha. Ac nes I sôn am y pethau yn yr hanner cyntaf, mae cael 2 amddiffynwr canol, cry, styfnig yn help I greu y mir yna yn dydi. Un cwestiwn am fygythiol yn y 2 cwrt Cosby. Os ti'n gyntaf i'r bel, dwi'n dweud bod tro rheol mawr. Os ti'n gyntaf i'r bel yn y 2 cwrt Cosby, ei dim bell yn anghywir. A Hudson wrth gwrs, beniodd y bel I greu y cyfle at unig gol y gêm. McDonald eto. Efo fod yn ofalus nawr. Dydd ffaith bod chi'n anlwcus I gael carden felen ddim yn golygu bod gennych chi hawl I fygwth cael un arall. Wel, un arall sy'n newid ddod yn ôl i'r tîm. Ie. So, mae'n wedi bod allan nes mis. Ond
Smith yn profi'r pwynt fanna. Mae'r Seintiau yn gynt I bob pel yn sydyn. Lle yn yr hanner cyntaf, pan oedd mae bel yr hydd, sy'n gallu bod y naill neu'r llall yn ei hennill I. Reit yn grin yr outlets yma. Grin mor grin. Nes i ddweud chdi cyn y gêm do am y cysadliaeth rhwng y ddau yma. Mae ddau yn nhw mor galad a'i gilydd. Ie. So fi yn gysadliaeth. Clayton de, chwarae teg iddo. So ffeindio ffeit mewn box ffôn. A ben I hun. Ffôn box I chdi, Rick, sori. Gyda'n personol yn gwylod yr ar, welcome. A mae un peth yn sicr. Di McDonald ddim yn mynd I ildio'r frwydr. Mae o'n dal I ymladd am bob peth. Spender at Sislovic. Draper di dod yn ddofn iawn. Mae Smith yn aros am y bas dim yn cyrraedd. Yn mewn â ni i'r hanner awr ola. Ac y Seintiau ar gychwyn y prynhawn 2 bwynt yn glir, ond wedi chwarae 1 gêm yn llai na'r Bala. Byddai'n mynd yn 5 pwynt yn aros fel hyn. A hynny ar ôl colli'r cyfle yn y gêm yn erbyn y Bala I fynd 8 pwynt yn glir. Dyna'r damlinelli'r pwynt. 3 chwarter y meddiant gan y Seintiau Newydd yn yr ail hanner. Mae stori wahanol I hanner cynta'r gêm. Draper, hyfryd, Sislovic yn ei gadael I. Oedd y cyffyrddiad yna gan Draper. 1 cyffyrddiad ac yn sydyn. Mae'r gêm yn newid cyfeiriad. Mae bel mewn at Draper dyma ni. Mewn gwbl. Ac os ydy'r Barri yn dod yn ôl ac yn cael gol I wneud y gêm yn gyfartal neu gwaith o safbwynt y Seintiau, mae hwn yn mynd I freuddwydio heno am y cyfle mae wedi cael. A Liwyn a bob ychod, mae I gen o ar y llawr, mae'n gwybod Smith de. Mae Leo Smith yn well gadael troli ben y fanna. Mae'n bas mor wrthol iddo fo, jyst fod allan I droed. Ydych hwnna? Just y bel I mewn yn neud ydy'r gyfrinach hefyd. Mae'n digon cyflym iddo fo drio'r flic. Ond rwan, fo na ddechrau symudiad yn ganol y cae, Draper a fo sa'n ddim wedi gorffan un o'r goliau gorau'r tymor hyd yn hyn. A mae o'n methu'r target. Mae'n cymryd ti'n fuan. Mae rai fo'n neud hynna. Mae tu allan I droed y sgil anodd, ond efo'i safon a fo, ac ffordd mae wedi chwarae yn yr ail hanner, ond I disgwyl o Sgorio. Robles. Ddim wedi bod mor amlwg ar hyfedd iawn yn yr ail hanner yma. Mae'r eraill wedi bod. Harrison. Smith. Mae Smith mewn yn y gêm llawer yn mwy o'r ail hanner. Mae'n dweud mae Draper o'i flaen o rawclyd sy efo fo. Ac yn sydyn, mae yna ryw lyfnder am chwarae y Seintiau Newydd. Rawclyd, Sislovic. Hudson o flaen McLagan. A mae'r 74% o feddiant i'r Seintiau yn cynyddu efo'r funud, ydych chi'n teimlo. Wel, dyna sut maen nhw'n rheoli tempo'r gêm, de. Hyw, bydde fod I hoffi bod yn amlycach. Sbiwch lle mae McLagan. Ond mae rhaid fe ddod I fan hyn I chwilio. A mae fe wedi cael ei groesiad mewn, oedd hi'n groesiad da hefyd! Oedd angen yr arbediad gan Harrison. Ymdrech gan George. Nôl I mewn, McLagan! Sôn am fethu cyfleon. Mae'n digwydd efo hyn arall y cae nawr. Nes I ddeud bod nhw'n mynd I gael ei siar, cofia. A mae rhaid o Sgorio. A Hugh I fewn eto. A mae Malcolm yn edrych arno fi, a dwi'n edrych ar Malcolm. A da ni'n gwybod mae'r Barri wedi cael ei cyfle fanna. Wel, efo'r un cyntaf na ni weld bod dipyn y croesiad gan McLagan, ne. Mae Jarvis yn neud I ora am unwaith yn y cwrs cosbi I ddod ar draws I ddyn. Dwi'n cyrraeddu, ond mae'n neud digon I fynd at George. Tackle deg gan Hudson. Di honna ddim yn deg gan Routledge.
Ac mi fydd y Barri yn teimlo bod y dylai fo gael carden felen o ystyried beth sydd wedi enni'n cerdiau melyn y pnawn yma. Ond lwcus i beidio gweld un, na ddeud hynny. Hynny mae clac yn hwnna ddim. Mae Hudson yn curo'r bel yma, ond mae'r ailyn, mae hon de. Edrych allan mae'r bel yn mynd, ond hynna dwi'n dweud, edrych allan mae'r bel yn mynd, ond i'r cyfleon. Hon i'r gyntaf, mae Jarvis yn trio oraf yn hyn de, ddod draws i ddyn. Ond dydio ddim, dyna di'r gwaniaeth, mae rai fo'n neud y bel yna. Rwan George ar y hanner foli, mae hwnna'n un anodd. Mae'n arbediad campus, ond da ni'n gweld yr ailyn gyda cloc yn. Un i ddim ydy hi. Mae werth cofio hynny o safbwynt y Barri pres sy'n rhoi'r bel i mewn. Mae hwnna'n taro'n erbyn MacDonald. A panics yn cael y bel yn glir. A mae werth pwysleisio eto. Unwaith mewn 5 ymweliad mae'r Barri wedi colli yma. A pan maen nhw'n cael eu goliau, fel arfer i gael gemau cyfartal, mae'r goliau yn tueddu dod yn chwarter awr ola'r gem ac yn hwyrach. Ac yn y gemau dwytha yma, mae y Seintiau Newydd wedi iwdio i goliau gyd tymor hyn. Pan mae'r dyfarnwr yn golled mynd ar y llinell, Cummings yna efo Harrison. Dyma'n gadael. Dwi'n allan. Dwi'n syni bod Cummings yn cario bocs. Cyfle roedd i mewn eto. Dyma drydedd cic gornel y Barri. A da chi'n teimlo, dyma ydy'r amser na, mae rhaid i'r Barri wneud i hyn gyfri. Mae siarw'r gêm ganddyn nhw ond ydy. Pan gynnwch chi, ond mae'n digwydd yn bob gêm lle ti'n gael dy siarad, mae rhaid ti'n mynd Manchester United yn mynd y Seintiau Newydd. A ni weld, fel pres na daflu'r bel i mewn ac mae clac yn... Mae'n un anodd iawn, mae'n un anodd herwydd mae'n gorfod cadw i lygad ar y bel a mae'n gorfod cymryd ti'n gynnar a mae'r bel ar ei fyny sy'n cael ei gorff ei ben drosti. Mae'n un anodd, ond eto, fydd o... Ni bydd fach yn siomedig wnaeth o'n sgorio. Wel, mae'n ddiddorol iawn gwrando na chi Malcolm. Wrth gwrs, da chi chwarae ar y safon ucha. I'r dyn cyffredin, mae hwnna'n edrych fel cyfle hawdd i McClacken, ond doedd hi ddim. Na, coed. Mae bel yna ar ei fyny. Right. Sai ar ei lawr, mae'n hawddach i chdi benio i ar reoli hi. Ond pan mae ar ei fyny, mae eitha hanner foli efo dy droed. Mae ar ei fyny ti'n gorau wedyn benio i ar yr un amser. Dwi'n falch bod fi wedi bod yn orferniadol pan ddigwyddodd y digwyddiad. Ia, ydych chi'n... Am hynny mae o'n feddwl, ynddo? Mae'n eich ti gael bob dim yn berffaith ar hwnna, li. Mae'n eich ti gael y gorff yn llonydd, eich ti gael ben drosti a cadw dy lygad arni i wneud y cysylltiad cywir a mae'n gol i chdi. Mae gymaint o fenna i ddefo sgorio'r gol yna. A mae drolion fel ni, meddwl mae'r cyfan ddech chi gorau geid i cicio bel fo'n i'r hwyd. Harrison. Un o chwaraewyr gorau'r gêm Astles. Dwi'n siŵr os oedd yn bwriadu hynny yma, Sislevic wedi creu cyfle fan hyn. Mae Smith yn ôl i lwybr, Sislevic wedi cael ei dylu nôl. Wel, gath o ddim. Green oedd efo fo. Di Green ddim eisiau gweld melyn. Na di. Fydd o'n gweld goch. A wedyn, wel, fydd pawb yn gyrru drwodd. Jarvis. Diolch am mynd i charafu. A mae gêm fel hyn yn addysg i rywun fel Jarvis yn dydi. Hynny yw, allech chi fynd drwy gêm heb wirioneddol gael cyfle. A mae efo dal i weithio. No, gwrthiad fanna gan Robles. Ac MacDonald. A mae Robles yn gofyn, wel, dwi'n mynd cael cyfle. Ond be oedd y dyfarnwr yn teimlo, dwi'n meddwl ydy bod na rediad ymosodol bygythiol fama. Ie, ac hefyd mae ar garlam i fi fach. Dydy ddim yn cardio mewn yn farni, ond rwan mae yna cicrydd eto i wneud Harrison dan bwys yn y gol, ond peth pwysicau i fi, pan gynnwch chi'r ciciau rhydd yma, ydy'r gwasanaeth. Mae'n eich ti gael hyn o safon rwan, a wedyn, os ti'n mynd i grymannu mewn at y gol efo'r gwynt yma, ti'n gorau ei pwer toli, mae'n mynd i wneud hynna. Mae pres yn mynd i wneud hynny, mae'n mynd i grymannu'r bel yma at Harrison, mae'n eich ti'n draws o.
Oedd hi agos o lawer yn doedd. Ac chwarae teg i Harrison. Derbyn yr hergwd. Dim cwyn. A Sislevic. Mae Sislevic wedi cael ei gemau gorau ers dipyn yn hyb i'r Seintiau. Mewn ac allan o gem mae'n tueddu bod. Mewn, mae wedi bod heno. Jarvis. Methu. Routledge. Robles mewn digon o le fan hyn. Ydy am fynd i hun. Draper! A mae'r peiriant Sgorio yn tanio eto. Ac mae blaenwr fel Draper yn gwybod pan mae yn methu cyfleon, mae yna'n arall wastad yn mynd i ddod. A pan ddodd honno, o bosib, mae wedi geid digon i ennill y gêm i'r Seintiau. A hynna ydy'r meddylfryd, de. Dwi'n seithio chdi am bod yn digyfaddawd, mae Draper yn hynny. Mae gynnu fo'r grefn naturiol o jyst sefyll yn llond yma. Mae'n jyst sefyll yn stond. Mae'n dangos yr ongl, dyma'n hydag i mewn, a mae'n dweud, Robles, pasiau efo'r pwysau cywir, a na i sgorio fo pas bach hawdd. Dyna sy'n digwydd, pwysau cywir, pas i'r gol, diolch yn fawr. Mae'n edrych fel gêm drosodd. Gwych gan y Seintiau, gwych gan Draper. Nes i ddeud y beth o'n anig fel dwi'n dweud bob tro. Oedd yn poeni am y rei oedd y difethu cynt. Mae yna bob tro cyfle nesa. A oedd o'r bodiau draed yn barod. Ond jyst chwarae clefar, y rhediad clefar, y sefyll yn stond, yr ongl nath o ddangos i Robles, a wedyn y bas i mewn. Ac yn doedd ystym, dorn, y rheolwr yn deud y cyfan. Mae o'n gwybod, mae'r Seintiau Newydd wedi bod yn colli pwyntiau, yn ildio goliau hwyr, yn llawer hi aml. Mae o'n gwybod, o'n nhw angen yr ail gol na. Yn y 5 munud dwytha, y Barri wedi bod yn pwyso ni fygwd i gael rhywbeth i sgorio ella. Ond di tal ddim yn edrych fel sgorio yn y marn ni, ond maen nhw'n di bod yn well yn y 5 munud dwytha, ond torri i ffwrdd, gwrth y fosodiad a gol gampus. Ie, ac yn dydi'n eironig, a mae'n digwydd mor aml, a mae'n siŵr fod yn gwneud y peth yn fwy anodd i'r Barri. Maen nhw'n cael eu cyfnod gorau'r ail hanner, maen nhw'n methu cyfleon, a maen nhw'n ildioen. Ac adag yna ti ella ar dy wendid, de, lle ti'n canolbwyntio ar sgorio gol, unwaith ti'n colli'r bel, maen nhw'n ildio'r meddiant. Capteniaeth yn newid i'r Barri hefyd, mae wedi newid i'r Seintiau. Clayton Green yn gadael, a cefnder Ryan Giggs sy'n dod mlaen i'r maes. Green, chwarae'r da yn dydi. Cadarn cryf, ti'n gwybod beth ti'n gael gyda fo? Peser y tyn. Un o'r chwaraewyr nath o chwarae Cymru efo OTJ a Mark Jones. Cymru Curtis Gemma Hudson sy'n mlaen. Hudson yn ei chlirio. Ie, Robles yn cael ei dynnu nôl gan pres. Mae pres yn mynd i gweld Carden fel... Yr un athroniaeth ar ei Robles gael Carden felen am wneud yn union be mae pres di gwneud iddo fo, sef atal yr hediad. Dwi'n meddwl mae Robles di fod yn arbennig heddiw. Mae wedi credu yn ei hun, mae wedi popi fyny'n gwahanol safleoedd ar y cae, mae wedi... Clefar dyn ali, cuddiad y bel. Os ti'n cuddiad y bel, rhwng yr amddiffynwr, pres y fanna, a'r bel, mae rai fod yn eich di lawr. Mae rai fod yn eich di lawr, a ti'n ein lle drosedd, lle bod y dyn di ddwy gol i fyny, a mae o yn newid. Mullen ymlaen am Robles, ac mae Robles yn cwyno am ddau beth. Mae o'n cwyno y gyntaf bod na ferniadu ohono fo, ond mae e hefyd yn cwyno bod wedi cael ei dynnu oddi ar y maes, ac o bosib dyma'r gêm orau mae wedi gael i'r Seintiau. Ella wir, ond dwi'n meddwl mae wedi setlo fel Leo Smith yma. Dwi'n meddwl mae Robles, y well chwaraewr y fan hyn nag oedd yn y bala. Dwi'n meddwl mae'r challenge o chwarae a marfar bob dydd efo chwaraewyr, dim diffyg barch i'r bala, efo chwaraewyr gwell, mae wedi tynnu mwy allan o'n efo. Wel, oedd na godi eiliau Malcolm i fod yn deg, pan arwyddwyd Robles oedd, dyna gyd maen nhw'n gael, ond o'n nhw'n gwybod a maen nhw wedi wella fo'n dydyn. Hugh mewn i'r cwrt! Am bel i mewn i'r cwrt, ac ar ôl i feirniadu o gystal y pnawn, mae Jarvis wedi rhoi'r bel yn yr hwy, dim ond i ail gol o'r tymor. Llongyfarchiadau Jarvis, ond llongyfarchiadau mwy i'r hen ben. Hugh ar croesiad.
Wel, os na well croeso di bod y tymor yma, dwi'n ame. Wel, mae'n just gwad, dydy. Mae'n just gwad I unrhyw ymosodwr ddod ar I ddiwedd I. A mae Jarvis am unwaith yn neud y rhediad I mewn i'r postyn cyntaf yna. Mae o rhwng chwaraewyr, di Hudson ddim yn gwybod, mae Hudson di sgwar, mae'n gwylio'r bel, boi sy'n croesi'r bel byth yn sgorio, mae yna'n perffaith esiampl, croesiad yna mae Jarvis, mae o wan yn gorfod wneud cyffyrddiad special ar ni. Mae hana ar y hanner foli, ia cadw llygad ar ni, ia cael dy ben dros ni, techneg yn gampus, a mae'r bel yn hedfan heibio Harrison yn ôl yn y gêm. A dyma chi chwarter awr sy'n ganddo ni'n weddill. Ac os oedd ymateb rysgo I ail gol y Seintiau'n deud rhywbeth, oedd dwrn gaeedig. Gavin Chesterfield yn deud rhywbeth hefyd yn doedd. Ac un o'r pethau fydd Chesterfield yn deimlo di, mae am dweud gymaint o ddaioni Jarvis cael gol, a mae hynny mor bwysig i'r Barri bod Jarvis yn cael hyder. Co iawn, unrhyw ymosodwr. Di bod tro'n deud, nes I ddeud un gol mewn 8. Ond bod un gol I ffwrdd o mynd ar rediad wrth I fel blaenwr, cofia. A ella dyna wneud hynna i'r dyn yma, byd o les. Ac go wych, na wneud hynny, mae'n gorffan I yn dda iawn. Wel, mae wedi cael 8 cap dros Antigua. Dwi'n siŵr bod o'n teimlo fel ta'r hael Antigua ar ei gefno ar hyn o bryd. Diolch ddim yn ddosedd gan Hudson, diolch methu coelio'r penderfyniad, ond mae rhaid i'r Barri anghofio am hynny, ac mae gan Sislevic, mae Draper fyny'n aros am y bel I mewn i'r cwrt, mae Leo Smith efo bo, mae Sislevic yn mynd I hun. Ac yn y diwedd, oedd ar rhwng 2-3 meddwl yn doedd. A mae'r bel yn dod at yr eilydd. O'i waith da o'i gyd heddiw, Sislevic. O'i waith da o'i gyd heddiw, Sislevic, de. Faint o ergydio wedi cael, faint o grosiadau wedi cael, faint o gyfle wedi greu rhywun arall. Dyna, mae wedi cael y bel gymaint o weithiau. Dwi'n just disgwyl mwy ganddo fo. Ac wrth gwrs fe gafodd ar un cyfle bendigedig hefyd yn do. Wel, nath o ddim rhedeg I fewn i'r postyn pella yn un nhw. Ie. Ac unwaith eto, da chi'n clywed o'r fainc, rwystredigaeth y Barri. Maen nhw yn teimlo bod yna benderfyniadau wedi mynd yn ei herbyn nhw. Mae hwn wedi gweld carden felen, wrth gwrs, am gwestiynu. Tres, bryd hynny oedd yn cael ei gosbi. Mae o'n gwybod hefyd ydy o'r gorffennol faint o hwyr maen nhw wedi sgorio yma. Maen nhw wedi sgorio goliau hwyr I cael. Dwi'n un oedd un nhw, 2 flynedd ôl. Ond o'n i wedi ddeud o'n barod, ond mae o yn cael ei danlinellu yma eto. Yn dydy'n braf, pan yn y gêm yma, mae Astles yn mynd I gael carden felen wastaffu amser gyda llaw. Ond dydy'n braf, gallu deud, pan yn y gêm yma, mae yna obaith i'r gwrthwynebwyr, mae'n gystadleu'r... Yn yr hen ddyddiau, fasai'n beder I ddim i'r Seintiau erbyn hyn, fysa? Fysa'i yn, ond dim dyddiau yma oherwydd beth sydd wedi digwydd i'r Gymraeg, oherwydd beth mae'r clwbiau wedi gwneud efo cryfhau. Ac Hwlffordd yn ei herio nhw. Y Balan I herio nhw. Y Barri heddiw'n I herio nhw. Ond ar ddiwedd hynny gyd, maen nhw'n dal ar y brig, ac os di pethau'n aros fel hyn, fydden nhw 5 pwynt ar y brig, a fydd gan nhw gêm. A pwy sy'n mynd I ofyn hynny diwedd tymor os dyn nhw'n curo'r bencampwriaeth? Ond mae'n fwy difyr I bawb arall, Malcolm, dydy. Dis di weld Gwynaf Scott Rysgon, nes I weld o'n y Balas Nitha a Stephen Evans. Oedd I brifo nhw, de, I fynd yn waclaw tymor Nitha. Sbiwch ar Hugh. Mae MacDonald I mynd I lawr. Ac mae Hugh wedi bod fewn chydig bach mwy yn yr ail hanner. Mae o fel arfer mor ddylanwadol ac wrth gwrs yn coroni I gyfraniad ail hanner efo'r croesiad neu. Oedd y croesiad o'r safon ycha I unrhyw ymosodwr I redag I mewn ar y bel na. Wel, mae chi newyddion da'r Barri. Mae Dean Ebi yn dod ymlaen, blaenwr arall. Mae'n diddorol gweld blaenwr yn dod i'r cae, mae 10 munud I fynd, a nhw'n ar y blaen o ddwy gol un, ond illa just fresh, gwrs o fresh. Ond oherwydd hynny, go bryn, y bydd Draper yn aros ar cae hefyd, ia? Ia, dydwm yn aros am gêm llawn llawer o gwbl na, di ti'n iawn. Hugh eto yn tanlinellu mhwynti, dal I fynd, mae hwn yn rediad campus gan Hugh. Mae hwn yn gyfnod ardderchog i'r Barri. Jemed Hudson gafodd yr ergyd mewn. Mewn â hi eto, draws wyneb y gol.
Mae'n rhaid chdi ofyn y cwestiwn lle maen nhw. Maen nhw yna'n barod. Dyna di broblem. Maen nhw'n sefyll yn stond, maen nhw yna'n barod. Mae rhaid chdi jyst oedi a mynd ar yr eiliad ola. So ti'n cyrraedd pan mae'r bel yn cyrraedd. Dim cyn, dim ar ôl, amseriad. Wel nath, nath y cyfle edrych. Mae'n gret o bel. Eto, amddiffynwyr i misio cyffwrddi. Ymysodwyr angen cyffwrddi, a dyn nhw ddim yn neud. Wel, gol arall i hwn, Malcolm. Wel, ti'n gwybod beth ti'n gael, dwt? 20 gol y tymor, cysondeb. Ond o'n i'n hoffi'ch pwynt chi, ac o'n i'n fyd am eiliad yn meddwl sut bod neb i roi hwnna mewn, ond be ddydych chi oedd hwnna'n barod yn doedd. Dyna, oedd neb yr hedeg mewn ac wyth. Na. A pa ti'n dweud? Disgwyl i fi. Smith. Chwilio am Ebi. Wel, fe sgoriodd eilydd y Seintiau Newydd efo'n 12 eiliad ymlaen yn erbyn y bala, Clark. Be di'r gwahaniaeth ydy? Os ti'n sefyll y stond yna, mae'r amddiffynwyr efo chdi. Os ti'n sefyll o'na, a disgwyl tan yr eiliad ola i amseru'r hediad, ti yna cynta. Fel dwi wedi deud o'r blaen, de? O, yna ni ddisgwyl. Nos Fercher gyda llaw. Yr ail gêm ryngwladol, fydd Cymru wedi curo'r Iwerddon erbyn hynny. A fydd nhw'n mynd am y pencampwriaeth yng Nghyngor y Cenhedloedd. Neu mi fydd nhw wedi cael gêm gyfartal ag angen buddigoliaeth. Y cyfod yn fyw, yn rhaglen ni yn dechrau'n 5 munud ar 27 nos Fercher ar S4C. Rhaid i fod yn glefar fel ymysodwr. Rhaid i weithio cael dyn y farcio. Dim disgwyl cael dy farcio, cael dyn i farcio a tynna'r amddiffynwyr o'na. A wedyn rhedeg i mewn. Wel, mae'r ddau golwr wedi gorfod gwneud arbediadau. Ond mae'n dweud gêm llawn digwyddiadau. Amddiffyn, cadarn. Ac oedd amheuaeth am ffithlwydd Mullen. Dyna pam nath am dechrau'r gêm. A diom yn dechrau agos gymaint o gemau ac oedd o arfer a gwneud. Smith. A mae'r bel fel taten boeth nes di gael ei chlirio. Dim trosedd gan Spender, oes Manas. O dan drwy'n Gavin Chesterfield, os honna heb gael ei rhoi. Wel, fysa fo yn sgrechian. Carden Felen. I Spender ac unwaith eto, yr athoniaeth ydy, fasa'r boi di bod yn rhydd ond i bai am y drosedd. Wel, mae'n cael hanner llath ar Spender. Mae Spender yn gwybod dio ddim yn mynd i giro ras. Ond mae'r ddau nhw efo'r momentum, a'n unwaith mae o'n gwrthiad oherwydd dydy Jarvis ddim dan rheolaeth y bel na di. A mae'n mynd i ddisgyn i llawr. A hynny yw, oedd... Wel, o Spender yn meddwl os o'n gallu dianc. Os ad dyfarnwyd, mae'n meddwl mai damwain oedd on. Nid damwain oedd hi. Mae hon yn hongian. I bwy mae'n disgyn, dyna'r cwestiwn. Mae Clagan lawr a fo. A Hudson. Hudson ddim yn mynd i gael ei gosbi. Ond mae Clagan yn mynd i gael Carden. Ti'n bod Leo Smith, dwi'n meddwl ni chanol i fan hyn hefyd. Mae Hudson a Leo Smith gan i weld lle mae'r bel yn mynd. Gan i... Ydy o yn cyrraedd y bel gyda yndi yn y marn ni. Ydy o'n deifio. Ydy peth all. Gan i weld. Mae'n dod iddo fo. Oce. Rwan tyma. Coes Hudson. Mae'n eich edrych ar y bel, iawn. Dydy Hudson ddim yn cael cyffyrddiad ar y bel o gwbl. Mae o'n hongian i goes allan. O, ti'n gwybod beth, dwi wedi gweld o'n cael ei roi am llai. Dim yn unig, di ddim yn gico'r smotyn, a mae'n cael Carden Felen hefyd. O, mae hwnna yn benderfyniad anfarth i'r gêm yma, dwi'n mynd deud. O, mae Clagan, mae'n eich jyst edrych lle mae'r bel yn mynd. Pam ydy'r dyfarnwr ddim yn edrych lle mae'r bel di mynd? Hynny yw, da chi heb i ddeud o, oedd hwnna'n gico'r smotyn i chi? Ac i fod yn deg am y Clagan, mae wedi derbyn y penderfyniad drwy fynegu i ddicter drwy ysgwyd i ben a dim mwy. Mae wedi cael ei hennill yr awyr gan Sislevich a Ebi. Geith pobl gwyno fel maen nhw isio, a na fi fan'na, ond chwarae clefar. Oedd o'n chwilio amdani oedd. Oedd. Oedd o'n disgwyl Hudson oedd droed allan oedd. Oedd na ddo gyrraedd i gynta. Oedd o'n i gwadd i'r dacl. Chwarae clefar dyna. Dim cheatio. Mae hyn yn chwarae clefar gan y Seintiau sy'n gwybod dwi'n teimlo fod angen gol arall arnyn nhw. Di ddim yn disgyn yn garedig. A Sislevich eto gafodd yr hanner cyfle.
Mae Wharton yn rhyddhau hi at Hugh fod i'r capten bellach. A dda ni'n agosau at 5 munud ola gêm gystadleuol iawn rhwng dau dîm da. Y bel at Ebi. McDonald efo fo. Ebi at Sizlevich eto. A mae Sizlevich ac Ebi yn mynd un ffordd. Leo Smith sy'n y canol. Sizlevich, a'i dyma i gyfle fo. O hwnna'n llac braidd yn doedd. Routledge ni derbyn i gan Smith. Mullen! A sawl un o'r hein yna i wedi weld yn ystod y gêm yma. Peli yn fflachio ar draws wyneb y naill gol a'r llall. Ac oedd Tommy Morgan yn deitha fi hanner amser, Robles llwynog yn y bocs. Wel, mae'r llwynogod wedi bod yn bryn. Maen nhw wedi ffindio bag sbwriel yn rhywle arall yma yn yr ail hanner, dyn nhw ddim wedi bod efo ni. Ond da ni yn Lloegr, falle bod nhw'n cael hawl i fynd allan. Holland. Smith. Mae Wharton di brwydro am bopeth yng nghanol cae, dydy. Hudson. Spender. Maen nhw'n deud bod na wastad un cyfle arall i ddod. Wel, mae rhaid o frysio. Ac os da ni yn y ddau funud ola, mae gan Mullen, hyfryd gan Mullen. Dyna mae Mullen yn ei wneud yn dda, mae'r dyfarnwr yn edrych ac yn penderfynu bod Graham di gwneud dim byd. Wel, os oedd o ddim yn mynd i'r eid yr un cyntaf, oedd o ddim yn mynd i'r ei hwnna, na gweud. A ni weld Mullen yn gwych o sgiliau cyfiad, Routledge, pelfach perffaith iddo fo. O, mae yna sgil, twyllo mynd i gymryd yr ergyd, a dde just... Porfforol, Cre. Bella ryw flwyddyn dwy yn ôl, sy'n gweld Mullen yn cyrraedd o'na'n hawdd o newid ger. Ond dod yn ôl anna mae o, felly, da ni reid 8-9 gêm iddo fo. Da ni'n agosau at y funud ola, Leo Smith. Hanner tric bach dim cweit yn gweithio. McDonald at Hugh. Sgan Barri ddim i golli nawr. Waith nhw daflu popeth fyny'r cae. Pres nawr y chwarae nghanol Ramddiffyn. McDonald. Mae o di trio'n galed, mae rhaid i chi ddeud yr ail hanner yma. Wharton eto. Gymaint o bethau da y Barri'n deillio o waith hwn. McDonald fyny amdani hi, chydig bach o gamddealltwriaeth ynddo fo, a Jarvis seren y gêm mewn gêm gystadleuol Malcolm Allen. Wel, mae'n edrych ar y funud, mae yn y tîm sy'n colli'r gêm, ond Theo Wharton, mi gadwodd o Leo Smith mor ddistaw yn hanner cyntaf, neud swydd i'w dîm, reit o'r flaen rhan ddiffyn, a Leo ddim cael cyffyrddiad a creu nid bod y dylanwadol yn y gêm. Yn yr ail hanner, pan oedd y Seintiau'n pwyso a pwyso, mi nath o warchod, nath o glirio, nath o benio, oedd o'n benderfynol bod yn teir bel. Bod tro mae'r Barri wedi creu rhywbeth, mae wedi dod trwyddo fo i newid ochr y bel o un ochr y cae llall, i fod tu ôl i'r ymosodwyr, i gyrraedd y cwrt Cosby. Dwi'n meddwl mae'n heiddi heddiw y ffordd ar ôl i anaf, mae wedi bod llawn egni ac di wneud llawn ymroddiad i'r gêm. Ie. Un o'r chwaraewyr yma sy'n gystadleuol, ond mae gen efo steil hefyd. Oes, mae gen efo steil. 4 munud o amser ychwanegol, fydd hynny yn cyflymu curiad calon y Barri yn sicr. Ond mae Astles a Hudson, maen nhw fyny yr ymosodwyr. Unrhyw un sy'n meiddio dod i dreian y Seintiau Newydd, mae rhaid i gael heibio'r ddau yma, dio ddim yn hawdd. Fatha, ti'n mynd i mewn i ryw glwb nos, wedi fo bouncers mewn. Dwi wedi'ch gweld chi'n trio sawl gwaith, Malcolm. Ie, oedd hynny yn wastraffus. Oedd hynny wastraffus gan Lewis y golwr. Ia, mae o'n gwybod, yn dydi, di amser ddim o blaid y Barri, rhaid fo beidio gwastraffu meddiant fel ne.
Wel, mae'r enw ennill y bel gyntaf yma, neu enwedig yr ail bel ta. Trio aros yn hanner y Seintiau Newydd i greu rhywbeth yn y 2 munud a hanner dwytha yma. Wel, mae yna gyfleon wedi bod yn does, ond prind i'r arbediadau wedi bod, bod nhw wedi bod yn reit da pan oedd angen. Na. Mae'n rhaid i ddweud, mi dylai'r Seintiau Newydd wedi gorffen y gem yma, ond dim fel yma, pêl-droed yma, dydyn nhw ddim wedi bod digon da flaen y gol unwaith eto heddiw. A fel oeddwn ni arfer, fel oeddwn ni yn dweud, yn yr hen ddyddiau, bys nhw wedi gorffen y gem ysa. A dyna pam dwi yn meddwl, ac o Dylan Ebenezer a Goen Teddy Jones yn awgrymu hyn ar ddechrau'r rhaglen. Mae'n mynd i fod yn fwy cyffroes, dwi'n meddwl, tu ar brig. Fel oedd hi tymor diwetha, McDonald. McLagan. Maen nhw'n curo. Watson eto. Hugh. Da ni mewn i'r drydedd o'r 4 munud. Watson a Hugh eto. Nawr te, pwy sy'n cyrraedd honna? Mae gyda chi Hudson, mae gyda chi Astl. Mae yna gyfle da, mae'r amddiffyn sy'n ei hennill i, mae gan Leo Smith a fydd o'n trio fynd ar bel i ben arall y cae. Dyn nhw'n di gadael o. Maen nhw'n gwasgu, maen nhw'n taflu popeth at yr ymdrech ola yma. Yr eilydd, Gemma Hudson. Nawr te, pan da chi'n taflu popeth fan i'r cae, wrth gwrs da chi'n gadael eich hun agored, mae Routledge yn rhyddhau Ebi. Efo Ebi mae Mullen, a falle mae i'r gornel fydd o'n mynd nawr. Da ni mewn i'r funud ola, a mae'r bel o safbwynt y Barri yn y pen anghywir o'r cae. Mae gyda bob cyffyrddiad. Mae yna Dick ar y cloc. Mullen, cam sefyll. Buddigoliaeth hyddiannol i'r Seintiau sy'n dod, Malcolm? O, sy'n edrych ar y 90 munud yndi. Mae o'n. Just yn yr ail hanner yma, mae y Barri wedi bod cam ar ei hôl i am amser hir yn y gêm, ond maen nhw dal yn ei eiliad bach arall. Ie. O, mae Clagan chwarae teg iddo fo. Yn cymryd y cyfrifoldeb. Mae yna gic yn cael ei hildio. Nawr te. Dyma ydy'r cyfle ola. Dwi'n cofio iawn, rhai blynyddoedd yn ôl, Jonathan Hood ar gic rydd fel hyn ac yn taro taran o ergyd. O, yna'n llawer yn hwnna'n gweud, o, mae lawr. Mae yna ergyd i y gornel bella heibio Harrison. Dwi'n yn gwybod os dio yn locar y dyn bach yma. Curtis, Gemma Hudson. Heb amheuaeth cyfle ola'r gêm. Os da chi eisiau enw ar y dudalen gefn, dyma'r amser! A Watson yn y diwedd, ser yn y gêm, yn ei thanio hi. A da chi yn teimlo, da ni'n gwybod, dyna oedd y cyfle ola. Ond mae wedi bod yn gêm o safon. Mae wedi bod yn gêm rhwng dau dîm da. A mi fydd hynny'n ychwanegu at fodlonrwydd y Seintiau Newydd. Dim yn unig, maen nhw'n mynd 5 pwynt yn glir ar y brig. Maen nhw'n gwneud hynny drwy fod wedi curo tîm da. A dim bris o gwbl ar Paul Harrison sydd wedi gorfod gwneud i arbediad pan oedd ei hangen i. A dyna ddigwyddiad ola'r gêm. Robles a Draper yn rhoi y Seintiau Newydd ar y blaen. Oedd hi'n ymddangos yn gyfforddus pan sgoriodd hwn yr ail gol i'w gwneud i'n 2-0. Ond gol gan hwn Jarvis i'w gwneud i'n 2-1. Ac oherwydd hynny, oedd hi'n ddifur tan y diwedd. Ond ar ddiwedd gêm ardderchog sy'n cymryd y Seintiau 5 pwynt yn glir ar y brig. Y Seintiau Newydd 2, y Barri 1. Diolch yn fawr iawn i Nick a Malcolm. Oherwydd y goliau hwyr sydd wedi bod yma dros y blynyddoedd, ydych chi yn teimlo bod rhyw ddrama yn mynd i fod reit ar y diwedd. Nath e ddim digwydd. Cadarnhad o ganlyniadau'r penwythnos a buddigoliaethau. Chi'n sylwi y trina ar y brig, y Seintiau Newydd, y Bala, Ceicona. Maen nhw gyd wedi sicrhau buddigoliaethau pwysig dros ben a'r trina sy'n cystadlu am bofeth. Dewch chi ni weld y goliau sydd wedi cadw ni fynd ar ôl ni weld y tabl fan hyn, y Seintiau
yn glir unwaith eto, byddwch chi'n gweld cic honna, di chwarae gêm yn llai ar Barri hefyd, dyma'r goliau. Fe ddath i'n y diwedd, y Seintiau yn wych ar ddechrau'r ail hanner, oedd hi'n agos ebyn y diwedd, ond Draper yn y pen draw yn cael ei gol Owen. Ie, dyma da ni'n disgwyl yn de, nath o bethu ambell i gyfle, ond da ni jyst yn teimlo ydy'r ergyd yn mynd i ddod na, mynd ar bel teg at y llinell. A jyst i thynnu hi'n ôl, does ddim bris ar y Seintiau Newydd o flaen y gol. Weithiau da ni'n teimlo bod nhw'n chwilio am y gol berffaith, ond pan mae'n gweithio fel mae Robles, mae'n gwybod y greddf sy'n gan Draper i ffeindio lle yn y cwrt Cosby, ac unwaith mae o'n y safle yna, da chi'n disgwyl i weld o'n sgorio. A dechreuwn i'r pnawn yn sôn am y ffaith bod y Barri ddim wedi chwarae ers bron i fus, felly ond nhw'n heiddi carmoliaeth am hwnni am roi gymaint o gêm i'r Seintiau efo'n y diwedd. Mae'r Barri'n edrych yn dîm da. Dwi'n meddwl mae siap nhw'n gadarn, nath nhw chwarae mor dda heddiw, ond o'n i yn teimlo bod y Seintiau Newydd yn well. Mae nhw'n edrych yn dîm sydd arni, ac oedd y croesiad yma, oedd yn ongl ni yn gweld y croesiad gan Chris Hugh yn dod i fewn, y berffaith. Sam Ysodwr ddim yn gallu gofyn am groesiad dim gwell, a'r hediad da gan Jarvis yn ffeindio lle am y tro cyntaf yn y gêm rhwng y ddau amddiffynwr mawr yn amddiffyn y Seintiau Newydd, ond o'n i yn meddwl bod y Seintiau Newydd wedi gwneud digon i ennill y gêm. Y Barri'n dod yn agos tuag at y diwedd, ond bod y Seintiau bosib ddim yn sgorio cweit gymaint o goliad a beth da ni'n ddisgwyl. Maen nhw'n edrych yn beryglus dros ben tymor yma. Pan mae'n allan yn ebyn Hwlffordd cwpl o thnos yn ôl fan hyn, na Scott Trysgo ddweud, byddwn ni ddim wedi ennill honna tymor diwetha. Mae yna fwy o gymeriad yn y tîm yma tymor yma. Yw hwnna wir neu rhyw gic ar ambell i chreuwr sydd wedi gadael falle oedden ni? Ie, falle, ond hyd yn oed tymor dwytha, oedden nhw'n edrych yn gry yn amlwg aeth y gyngrair i stopio yn eitha cynnar. Pwy o wyr be fysa wedi medru digwydd. Ond dwi jyst yn meddwl, da ni wedi sôn am record y Barri yma, record da, a mae'r Seintiau Newydd wedi ffeindio ffordd, felly bod hi'n glos, mae'r bala yna, ceic honna ydy y bygythiad, Seintiau Newydd i'r tîm i giro, dwi'n meddwl. Dyna ni, gêm arall ar ben. Yn i gwrdd to fori, pam lai, gêm arall i ddod fori, pêl-droed rhyngwladol sydd yn Stadiwm Dinas Caerdydd, edrych mlaen yn fawr at honna, Cymru yn erbyn y Gweriniaeth Iwerddon. Newyddion a chwaraeon sy'n dod nesaf ar S4C, ond na fe, am heno, welwn i chi fori fel ydych chi, ta-ra.